Pasian lian hi, lamdang in gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, phat khawm ni, i Pasian lian hi, lamdang lua hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian lua hi, i Pasian lian hi, phat khawm ni, i ID le sign ah tua i paliatnate lungngai khawm in. Hong itnate lungngai khawm ni. Jesu hong itna lian lua hi. I Pa Pasian hong itna lian lua hi. I Pa Pasian hong itna lian lua hi. Sun le zanin nong ompih den hi. Nisim naisim nong hopih nuam hi. Oh, halleluiah. Topa nang bek kong muang uh hi Topa. Oh, tua Topa tua khatvei amah tawh lungdam thu ko in a khatvei a thankiamna nei dih hi hang. Oh, ala la gara saga baba gara la gara saga baba ba gara la gara saga baba baba baba. Oh, Topa nangmah bek kong muang uh hi Topa. Oh, nangmah bek kong it uh hi Topa. Oh, nangmah bek ka nuntakna uh ah Topa ka lametna na hi Topa. Oh, ala gara saga baba gara la gara saga baba gara la gara saga baba baba baba. Oh, halleluiah, ala la gara la gara saga baba gara la gara saga baba baba baba. Oh, halleluiah, la gara saga baba baba baba. Oh, Topa nangmah nong hehpihna hangin ah ka lung uh a dam hi. Nangmah hang pekin ah tuni ciang hi takah a tung ka hi uh hi Topa. Nangmah hang pekin ah ka nuntaknate uh hih ciang mun leivui pan lamto, ninphaw pan domto a hih dinmun ah hong koih Pasian nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Topa nangmah nong hehpihna hang bek ahih manin ah ka lung uh dam hi Topa. Tuni Topa hong pai mimal kim ciat nangmah Kha Siangtho lawnna hong ngahsakna man ka lungdam hi. Bek tham loin Topa den ciang nong sep lai ding nangmah nasepna lianpite mu lai ding na hih man ka hih man uh ka lung a dam hi Topa. Nangmah na lamdangin ah nang sem inla Topa. Tuni kon le ka vai teng a panna laizang tawm na nuamtan gualzawhna hong piaksak ta in. Nangmah Kha Siangtho makaihna hong neisak ta in. Nangmah Kha Siangtho hong muangna Jesu min tawh ka hun ka vai khempeuh le ka nuntakna ka vanzat ding khempeuh a thakin kong kiap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. La gara saga baba gara la gara saga baba gara la gara. Oh, la gara saga. Halleluiah. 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 Ina Topa minthanna ngah ta hen. Ina Topa hoih hi mate. Amen. Ina tua hi ina tua Topa na minthanna ngah ta hen. Tuni ina Topa na kal khat sungin mate. Kal khat sung kal nih sungin ah thu lamdang tampi tak piang hi. Leitung bup ah America ahi zongin ah i theihsa ciat hi mate. In ahi zongin ah tuate kawmkal ah lauhuaina kawm tampite kawmkal ah Topa na nang le kei hong kem hong cing ina hong kithuahpih ina hong makaih man ina tua Topa minthanna ngah ta hen. Hihte pen eima hoihna eima siamna pilna hang hi lo zaw a Pasian hong ompihna ahi hangin ah lungdam hang. Bek tham lo ina tuni ina i ngaklah mahmah ahi maw. Ina lengla i zakzak ahi. Ina Sia Sumte innkuan mate, Doctor David Sumte innkuan Sia Mah Niang tawh khutbetna tawh muak phawtphawt dih ni. Halleluiah. Den ciah tuam ina genna nei lai ni ina. Eite tawh a hun zui a maw tawh Topa nong puak zel ahih manin ah lungdam hang. Ina aktang mahmah gamla pek pan ang pai maw. Ci ni. Ina tua ciang ina a tuni a thak khawng e le a thak ci mawk ni tuni HMC ah kong kipat, kong kihel cil, kong pai masak ni hi a ci khawng i om kha hiam o? Halleluiah. Meitang luai ciang mu thei lo ina maw. Hong mu lo maw khawng nong ci kha ko le. Ina hoih hi, amen. Mi thak om lo a hang ina tuni a ding ina Pasian ni thak hong pia hi. Halleluiah. Mi thak hi lo a ni thak hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen, khutbetna tawh Topa tawh lungdam thu ko ni. Ni thak hong muaksak man mah hi sanggamte aw. Ina tua hi ina a zawm ah guai thuzaksak khawng om kiaukiau kha dia. Thuzaksak khawng. Ina ken tawm khat hong zom pah ning in maw. Ina tua i thungetnate zom dih hi hang. Bang hiam cih leh tukum bei ma ina tun pen nai mahmah ta maw tua kum bei ding. Ina tampi tak Pasian ina tukum sung a i sep ding project te ahi zong sep le bawl dingte tampi hong zosak a, ahi zong tampi mah cian lai veve. Halleluiah. Ina Sunday school nite mate, Sunday school Sunday te om, Sunday school nite om ding. Tua ciang ina Pastor Appreciation Day om ding, Minister Appreciation. Tua ciang ina i khawmpi, i khawmpi ci mawk ding, anniversary maw tua. Ina i kumcin khawmpi suak ve maw, kumcin. I kumcin khawmpi pawipi tua zong om lai ding. Ina Christmas om ding. Tua ciang ina tua ma ina i thungetnget ahi music series album, Christmas album maw tua. Ina tua zong lamen mahmah hang. Tun tampi tak makaite siate na a bawl laitak uh hi. Halleluiah. A la zong Pasian tampi pia khin, a music zong pia khin. Ina tampi zong zo khin kha unteh. Ina tun a semsem a zomzom hi ta hi. Ina hun tawmno khat sung ina Topa na na lianpi tampi tak hong semsak khin zo a hong sem tosak lai ding hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Amen. Kua i ready hiam uh? Ina tuni pen Pasian hoihna lamdang takin ah mu lai dih hiang. Ina tua ahih manin ah a dangte thudang tampite i pai ma-in ah, sumdonna, mate, sumdonna piakkhiatna adingin ah hun khat la nuam hang. Ina tua dingin ah tu kha a ahi, i bulphuh zong ahi, Luka a lian 6:38-na. Midangte tungah pia un, tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Amen. Bang hang hiam cihleh midangte na piakna uh tawh kizui-in a henhen a tahtah a dimletin Pasian in note tungah hong pia ding hi, a ci hi. Amen. Hih ei lai pen hih takah hoih ka sak a, a henhen a tahtah ci sia, i mitkhang musak mahmah hi maw. Ina hih takah pen etlawmsa mahmah kai ve. I neu lai khawng in ah, kham lam khawng ah, buh khawng i sun ciangin ah, maw taw, ipsuai i thun ciangin ah pen kitattat, ei ngah ding ahi le maw. Ei ngah ding lam ahi le pen kihenhen kitattat in ah, mate. Ahi hang a, antang zuakte khawng, zikhua antang zuakte in bel amau tattat het lo e maw. Koih suk in ah ciang tawh hih phei va le maw. Pawlkhatte bang ciang a tang pi dan a cang zang la, a khut khawng tawh koihsak e. Tawmkhat eu khia. Ai, thu a dan a kilehbulh hi, halleluiah. Pasian in pen tua a cing lo deuh hi lo na, kihenhen ding, kitattat ding cih pen tawi khat ahi le pen tawi khat le lang bang a pha zo dih ve aw, halleluiah. Ina Pasian i formula hi, amen. Ina hih formula pen ithuai sa ing, amen. Ina Pasian i formula i genteh nopna Pasian bang ci leh a nungta mialmial ding deih hi a leh, hi lo hi, halleluiah. A bangci ding deih a leh, a dimlet ding Pasian deih hi, halleluiah. Ka lua sarau hong nilhsak a bang ci a leh, ka hai a let hi lai ve, halleluiah. A let ding Pasian deihna om hi, a let ci ni guai, a let, halleluiah. A let hong phulkhia ziahziah ding mate. Ina an khawng i huan ciang hong letkhiat a phulkhiat le bel dim cihna hi maw. So mahmah cihna hi ve. Ina hong letkhia, halleluiah. Ina tawmcik bek huan leng a, a letkhia ding om lo, a phulkhia ding om lo. I genteh, i gen nopna bang hiam cih leh Pasian in tua ei kiang pan a, a phulkhia ding thupi, thuphate tawh maw taw, mite a dia thupha hong hisak ding hi. Tua hi ciang hih thupha pen ei a ding bek hi lo. Tua ahih manin Lai Siangtho sung i muh ciangin ah, midangte tungah pia un ci mawk hi. En khat vei ci ngaihsut teh Pasian tua piak ding bek kisai maw. Pasian tua piak ding zong man mah. Ai, midangte zong piak ding na hi mawk hi. Halleluiah. Pasian a thakin hong telsiamsak ta hen. Pasian tua man peuh leng, Pasian tua lem peuh leng, Pasian tua pia peuh leng hoih hi kici thei. Ei hang tua pen hoih mah hi. Ei hang a, a bukim nai lo deuh dan ahi ve. A gospel pen full nai lo deuh dan ahi ve. Tua hi ciang a full i deih le pen midangte zong pia ding ci. Halleluiah. Tua ding ah midangte tungah zong i pia ding a, Pasian tungah zong i pia ding a. Bek tham lo Pasian tungah i piak ahi cih piaknate le, ina Pasian a ap kikna, i leibat loh kikna ci ni. Leiba loh, leiba pen a nei lo om lo dih hiang. Ina America a diakdiak maw. Leiba nei lo i om leh lah a hampha ci ni maw. Leibat kul lo a. Credit nei lo khoi om leh. Yang pen leiba man le pen bang ci i loh kik kul hi. Ina i sawm a khatte zong i leiba Pasian a dih i loh kik dih mawk ahi cia. Halleluiah. In i leibat mah hong hi mawk hi. In tua ahih manin a 11, sawm a khat, 11 ci zen. 11 bel hi lian kei in maw, i gen nop pen sawm a khat hi. Yang 11 zong piak thei veve maw. Sawm a nih zong piak thei, sawm a thum zong piak thei, sawm a nga zong piak thei, sawm a 20, bang hia, za a za zong piak thei, za a za 99 zong piak thei. A yang amah nget pen a dangte ngen hia leh, a nambat a ngen lo. A percentage tawh nget pen bangzah leh, sawm a khat hi se hi. Sawm a nih kipia thei maw, kipia thei lo, kipia thei lua, piak luat ding hi. Sawm a a tam thei dih, piakkhiatna a deih Pasian. A yang amah nget pen sawm a khat hi kiukiau, sawm a kua zong hi tuan lo. Ina tua ahih manin ah bangbang hi ta leh, tua ngaihsut kawm in ah ci ni maw. Ina piakkhiatna a dingin ah, ken thungetna, apna kong nei dia i vekin ah, i ap kawm in ah, tua kikal sungin ah Sia Suante mate, Sia Suante innkuan ahi diam, ina amau in, lasakna maw taw phatna biakpiakna nei dih hi, thungetna tawh, Topa tungah ap ni. Vangliatna itna tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko ing ei. Nangma nong hehpihna thuphate na kote na kicing a Topa, nangman ah tu kal khat sung, Topa, tu kha khat sung a beisa hunte ah Topa, tuni ciang dong nuamtak nang kithuahpih man ka lung a dam hi. Nangma minthanna gamzaina hi ta hen. Topa, nong piaksa nuntaknate ko a hi kei Topa. Nong piaksa nek le dawnte ko a hi kei, ko sep man hi kei, ko pil man hi kei, ko cidam man hi kei Topa, nangma kiang pan hong pai hi. A bulpi nangma kiang pan ahihna a thakin hong theisiamsak ta in. Tua ahih manin Topa, nangma adingin a mission adingin piakkhiatnate ahi zong Topa, building ading, biakinn ading piakkhiatnate ahi zong, aw, khutphamte le Topa, citpiaknate a tuamtuamte hi ta leh Topa, bek tham lo in Topa, nangma a Topa, kong paipih kik uh sawm a khatte ahi zongin ah Topa, bek tham lo in a piakkhiatna a tuamtuamte adingin nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangma khut siangtho ah kong ap uh hi. Nangma minthanna gamzai nadingin hong zang ta in. Nangma vangliatna hong kilatsakna hong hisak ta in. Hong piakhia le Topa, hong ap kik mimal kim ciat ah nangma kamciam om mah bangin a zah tampi in ah thupha hong thuksak kik ta in. Nangma tung lungdam thu kong Jesu min tawh nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh siate muak ni le. Lunghimawhna, lungkhamna vive hin nui lel in ci ni maw? Amen. Vekin nui khawm ni ei. Na upna muan lo lo ci bangin thuak siam in. A pilna khempeuh Topa thei hi ci-in nui lel in. Nui lel in, nuntak hun tom lua hi. Sinkim nang i hun pammaih lua hi. Bangbang na thuak zongin nang a ding nang om in. Nui lel in, na lung hong nuam ding hi. Thuakzawhna in thupha ngahna hi. Leitung hi bang maw ci-in Satan in na nawt in. Man nei lo thute tawh hun beisak ken maw? Na lungsim hong hitsakte zang ken maw? Na ut bang semin na deih bang na tangthu ngelh lel in. Cihtakna thuman na kamci bang awk in, na khempeuh Topa khut sungah ten in. A piakna khempeuh a hoih lamin en in, nui lel in. Nui lel in, nuntak hun tom lua hi. Singimna hun pammaih lua hi. Bangbang na thuak zongin nang a ding nang om in. Nui lel in, na lung hong nuam ding hi. Thuakzawhna in thupha ngahna hi. Leitung hi bang maw ci-in Satan in mainawt in. Nei lo thute tawh hun beisak ken maw? Na lungsim hong hitsakte zang ken maw? Na ut bang semin na deih bang na tangthu ngelh lel in. Cihtakna thuman na kamci bang awk in, na khempeuh Topa khut sungah ten in. A piakna khempeuh a hoih lamin en in, nui lel in. Nui lel in, nuntak hun tom lua hi. Singimna i hun pammaih lua hi. Bangbang na thuak zongin nang a ding nang om in. Nui lel in, na lung hong nuam ding hi. Thuakzawhna in thupha ngahna hi. Leitung hi bang maw ci-in Satan in mainawt in. Nui lel in, na lung hong nuam lua hi. Singimna in hun pammaih lua hi. Bangbang na thuak zongin nang a ding nang om in. Nui lel in, na lung hong nuam ding hi. Thuakzawhna in thupha ngahna hi. Leitung hi bang maw ci-in Satan in mainawt in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zaknop i sa hia guai? Zaknop tak ei maw taw. Ina bang phawksak mahmah hiam cih leh, nuihna nam nih om hi. Nuihna nam nih om hi. Ina thu um lote na hi leh pen a nuih uh teh mi zahpihna, mi zahkona maw taw, mi mukpiksanna, ahih kei leh cihmawh nuih kici maw taw. Ina cihmawh nuih kinui thei hi. Hang ei tapidaw Pasian thu umte na hi leh i nuih cianga pen upna tawh a nui hi hang. Bang hanga upna tawh nui hiam cih leh, a tu laitak i haksatna i tuahte pen nuihsan lel hi hang. Bang hang hiam cih leh Paul in zong gen hi, mailama i tuah ding hamphatna pen tua i teh ciang tua i haksatna pen tawm lai lua, maina lua hi, hawmthawh lai hi, tua in a nui hi hang. Halleluiah. Kibang lo hi, khutbetna tawh Topa tawh minthanna ngah ta hen. Nuih dan nam nih kibang hi. Ei tapidawte i nuihna pen upna tawh nuihna ahih manin ah Kha Siangtho kamciam lakna tawh nuih manin ah Topa in ah phatna le thapiakna tawh hong nei Sia Suante innkuan Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Tha ngah mang maw taw. Kua i hunte manlang si. Halleluiah. Ina yang ina i ngaklah zawk lai maw taw. Om ahih manin ah, ina den ciak siam a niang in a tuam no hong gawmkhawm lelleu cin mate. Lasak nai zong, lam nai zong, a om bangbang ci ni. Ina hong kia lamtang leh kei bang special ngiat ina chairman khaihna tawh request nuam ngiat ing. Bang hiam cih leh, tha ngah mahmah kai ve tua Maung Swe U cih pen maw, Maung Swe U bang. Tua bang ka lungsim hong sukha mahmah nidang a kipat maw. Ina, amah hi pen Kawl tangthu dan ina tua pen ei tapidaw dan tawh hong sa ina hong gen cia pen ka lungsim hong sukha mahmah, mi tampi zong sukha hi, tapidaw lote maw, Kawlgam ah bek tham lo gamdang a om tapidaw lote, kei lawmte khawng gen sawn om cia. Ken zong khak nge. A Pasian thu bek hi leh pen amau a Pasian thu thei nai vet lote ding pen lem pha lo e siang gen leng. Amau na caw ziauziau e maw, na sim nuam nawn lo. Tua hi cia hi dan pian tu leh amau zia khat tawh khak leng ah, lem ina a ling khawng ken khak zel e. In bang hiam cih leh, nung summer ina ka naupangte tawh nga thang siah kai ve maw. Nga siahsiah ina, a lianpi, bang cia ngah lo maw. Tam ngah khol lo, ci ngah zawhzawh khol lo. Ina tua leh ka tangtel uh, ka an uh suak ve maw. A tangtel hong bei. Hong bei tak cianga, cih nang thei lo, ciah pah ding lah hi sam lo, hun pai kei cianga bangmah lah ngah nai mel lo cin. Tuangte tawh, a gim bek nam dei te cin a, a sik kawi e, thei di veng maw. Nga thang sik kawi pen, a gim bek nam lai dei te cin, tua tawh koih ina, sia e, sawtpi koih pong e maw, naupangte lungkimsak na kawm a. Nga sa ngah vet lo maw. Ut vet lo e. Lawmte na a sik kawi bek bel na duh lo dan ei ve. Ina a zolna khat kisam e maw. Ina, hih Kawlgam pen Buddha bata hi ina, hih tapidaw ahi lote lakah pen i zol theih nadinga pen amau i zia le tong, amau i lam, amau ngeina ci mai ni, amau ci se lenga kideidan nai lo. Hih Kawlte i, Buddhate i a aw kaih cih khawng maw taw, tua pen pitek putekte bang ina pen a lungsim uh a vut ngeungeu ai ve. In tua i cia tua dia pen Pasian in creative taka maw taw, nidanga zong ken a om thei ngei tuan ken a creative taka hong zat siam a nu, halleluiah. Angtang mahmah khutbetna tawh lungdampihna, halleluiah. Pasian pahtawina zong nei lai diang. In tua pen thupi sa mahmah ing. Ina ken kong gen ciana a phat kei ci keng ina ka khansang ciat khat maw taw. In tua Pasian i zia, Pasian i tong, Pasian i lamlahna ahihna. Bang hang hiam cih leh ei tapi pawlkhat i kitel khol lo a, en bel ei i lamdan kibang lo e. Siang gen leng maw. En i lamdan ei tung lam e. A yang pen Kawlte pen phei lam uh e maw. En a phei lam ia i dan a maw. A tuamtuam e maw. I lamdan kibang lo. Tua cianga bang lam, bang lam, bang ngeina, bang ngeina, tua te Pasian kiphat thei hi cih tua i theih ding. Tua pen a thakna hong phawksak hi. Amen. India lama i mission te bang zong amau kala lam tawh lam ci lo e maw taw. Ina, Kha Siangtho a phat uh cia pen ina a khut khawng hi kei ci lo e maw taw. Ei a tawh kibang lo e. In bang ngeina, bang culture, bang culture hi ta leh pen Pasian kiphat thei ahihna pen Topa na idea thak ngiat a special a tuam maw taw, mi neih loh khat Pasian a tuam piak tawh Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin amah i sap ma lai in zong lai a tawm khat maw. Ina den cia sam di lai ve. Tawm khat kang gen nop kiau khat ah. Den ciang amau hun pe leng kigen thei nawn lo di cia maw. Amau thu hi ta di a tawp dong maw. Tua cia tawm khat mahmah hong gen nuam lai. Sia Sum pen, Doctor Sum. Ken bel U Sum khawng ci ziau ziau maw, U Sum. Ina pawlkhat ten lamdang sa, nang zahtak lo maw cin hi lo. Ko pen tuma kum 1999 maw taw. 99, 2000 kim ci mai ni, Y2K hun lai a. Ko khinak thuah lo e. Ina mi nung theihpih khol amah pen siapi kei ta e maw. Ina a yang amah pen Pasian a thupha pia ina mi khempeuh kithuah thei e. Ina talent nung a piak hi sa mai ing. Ina mi khempeuh, mi deidan om lo, mi khempeuh kithuah thei, tua lamdang tuni ciang dong mah hi lai. Halleluiah. Ina Pasian tua dinga a zat ngiat example khat a piak ahi ve. Mi khempeuh kithuah thei. Ina lungsim kiniamkhian duai, lungsim duai e maw. Khavei ciang bang kei bang duai sa piat puat lo e maw. Heh bekbek a ci nuam kai ve. Ina duai kei, lamdang a bang ci mawk hiam ci huai kei maw, kihawm thawh kei bia le maw. Ina tua hi ina, tua tuma kum 24, kum 25 lai ve maw. Topa na thupha hong piaksak. Ina mi khempeuh in it, Ina, mi khempeuh tawh kithuah thei hi Philippine, ai cia maw, Philippine ina, Philippine te lakah ci ni maw, Philippine te lakah, mi nam tuamtuam, mi kangte zong om, a tuamtuamte lakah mi khempeuh hong itsak. Halleluiah. Bek tham lo nungakte bangin a mel hoih mahmah khawngin hong itsak mahmah maw. A tam gen lo di sai ve ta pen. A siama nuam ai cia maw. Ina, hihte pen ka gen nopna bang hiam cih leh hihte pen Pasian i maipha hi. Halleluiah. Favor i cih tua hi. Ka ciangah tua mi mudah sang hoih zaw lo di maw maw. In cih mawk e, hih pen favor, Pasian i maipha i cih pen tua hi pai. A numei, a pasal hi tuan lo maw, a naupang pitek putek tawh kithuah theihna Pasian favor hong piaksak hi. Tua tungtawnin amau 2010, sorry, 2001 ahi a, ina Jesu pahtawi ni ci ina mata, ina hih worship a khauh pai mahmah ci ni. Kei amau nong gen leh tel zawn te, thei siam zawn te maw, kei music lam kiva khol lo kai te. A gen dan siam keng, Jesu tawh pahtawi ni ci ina, deih tanah music nasia takin hong bawl uh ina Manila panin mata, in tua music hong bawl khia ina tua pen tampi tak khanlawhna i ci diam ai kei leh, hih music lamah maw, ei Zomi hih bek hi lo Kawlgam level ah pen Pasian in tua dia hong zatsak, hong makai khia pa bek tham lo na, pawlkhat in i theih loh ding, a thei khangnote in i theih loh ding pen Hallelujah Chorus, Hallelujah Chorus ci ina, tua pen, tua in pen Zogam bup hi ve aw maw tawh guai, Zogam bup aw khat tawh la hong sa khawmsak maw tawh. Ina Festival of Praise ina 2005 ai dia sia. Tua kim ina tua hi ina mi 4000, 5000 bang ai diam. Ina 4000 bang, mi 4000 val aw tawh mun khatah hi lian ai ve, mun tuamtuam a kigawm khawm ngeingai hi lo maw. Ina mun khatah ina bup, Tedim khawng hi kha in ci ina, koi mual hiam thei khan maw, kei Tedim pai ngei lo, kei te tam teh khiang ina. A tua mualpi khatah ina dim kei a, Hallelujah Chorus ci ina, Festival of Praise ci ina, tua pen hong makaih. In tua bang pen leitung bup ah ci mawk ni in. Tua dan lian idea om ngei nai lo. Ai, aman hong, Pasian amah hong pia ci ni, amah tungtawn a hong pusuak khia maw tawh. In a tuamtuam Pasian pen idea pen Pasian in nei hi. Hallelujah. Hallelujah. Ina Pasian i muanna kah le pen Pasian a om ngei nai lo, a om thei dia zong a kilawm khol lo pen hong pia hi cih pen siate tungtawn panah teci hi. Tua Topa na thupha hong piaksak ta hen. Nidanga ko ka kithuah lai bang hi leh amah Philippine ahi na, amah pen kiniamkhiat luai cia, ko zan khawng ciang kha ve cia, weekend khawng cia amah hong pai pei sia do khamte kiangah maw tawh, amah gospel khawng zui pai khawm cia, unau banga, Kawlte a gang poh phin poh cin maw tawh, a kithuah lo, a ki-it lo kei. Ina zan khawng kilum khawm tiltel maw. Pek khawng ah cih khawng ina, ahi tiltel e. Ina ka gen nopna bang hiam cih leh Topa hong lapsak, hong lamsangsak ina, Pasian kiniamkhiatna hong pia ina, tuni dong ciang amah ahi zong ina, siamah nuai zong ina, Pasian doctorate a kah dingin maw. Ina hong laptohsak lai man Topa na thupha hong piaksak ta hen. Hih sang a tangzai zong hong zatsak lai ta hen. Tua leh a nih un i sam khawm mai dia. Halleluiah. Khutbetna tawh siamah nuai zong, siapa ahi zong, sia sum ahi zong na khutbetna tawh guang ni. Lungdam ei. Pasian hehpihna tawh tunin hun pha khat ngah kik ka hih man nakpi takin ka lungdam. Ina, innkuan sung khawng ah maw tawh, nu le pate na tate ki-it ahih manin ah bang kihi hiam cih leh sangkhawng kah cianga sangkhawng kikha cih dan hi. Kei pen ka innkuanpihnu hi taka sang kah in, a sang kah a kha dingah hong pai hi. Pasian thupha tawh maw, worship biakpiakna tawh kisai doctorate 2015 in ah ken zo in ah, aman master zo in ah, tua zawh kum 10 khit tak ciang bang maw in leh sang kah kik ve ka cih leh, nang nong paipih le bek ci se. Nang nong paipih le bek cin. A ciamnuihna ka sak le cih takpi na hi cia. Ai bek te le cin sang kha ngiatngiat hi na. Module guk maw, module guk kah ding lakah tutung in ah module thumna ciang kah hi ung maw tawh. Pasian hehpihna tawh hin. Sang kha bek hi lo in ka gei a tu ci lai cia, gei a tu hi lai ve. Ci dan in ah Pasian thupha tawh sangten zong hong phal in maw. Sangten zong class sungah hong bang khat a hiang thu kuppih thei lo ding ci in maw. Kei pen audit ka hih ciang mah credit hi na, kei audit kei, bang ci a, a gei a tu ding a sangten zong hong phal in. Tua hiang tutung Pasian hehpihna tawh kong pai uh ciang un ah ko kahna sangah master program ah hun khat le doctorate program ah hun khat kei zong hun khat tuak maw tawh laihilh din, sangten in ah hong genna tungtawn in tuni in ah Pasian a lamdang takin a kihel theih nang pen Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. In ah amah zong graduation ah maw tawh hih lamna tawh Mangkangte in ah hih i ngeina lamna tungtawn a biakpiakna pen thupi na sa lo peuhmah hi in ah. In ah ko sang kahna ci ni ci leh IWS kici in ah Institute for Worship Studies, Jacksonville, Florida om in ah, in sang pen hih chet nga tawh maw tawh a na kiphuan hi in ah, nambat khatna Biblical Foundation of Christian Worship ci in ah hih biakpiakna pen Lai Siangtho in bang ci gen hiam cih tawh kisai ama foundation teng hi lel a, tua khit tak ciang Historical Development of Christian Worship ci-in ah century masa panin ah tua century 21 sunga biakpiakna a kikhel zia ci ni. I bulpite RC Orthodox maw taw, biakpiaknate a kipanin ah kisin toto in ah hih Reformation tun kum 500 bang pha hi ta maw. In biakpiakna kikhel to zia le tua Pentecostal AG, Pentecostal Charismatic ciang dong a maw taw, biakpiakna tuamtuam kilamdan zia, mite in bangci banga Topa phat a koici biakpiakna Pasian khat bek hi napi i biakpiakna kibang lo ven maw. Tua teng khempeuh hong nil to in ah hong sinsak in, hong simsak in ah cih dan a thumna Theological Reflection of Christian Worship ci-in ah hih biakpiakna tawh kisai theology muhna ah hih a bangci i mu i hiam cih tawh kisai. A lina ah Cultural Reflection of Christian Worship ci-in ah ei i ngeina tungtawn hih biakpiakna pen Pasian bangci muh na hiam maw taw. Zomi hi le Zomi ngeina tawh Pasian bangci muh na hiam, Kawl ngeina le Kawl ngeina tawh Pasian bangci muh na hiam. Tua munah ka innkuanpihnu i lamna pen Kawlte lakah hih amau ngeina tungtawn a Khazih thu kigen hi lian ahih cianga, ei lamdan le a thahna mun a khuat lian hi mawk ei maw, a duh an a ne lian hi mawk ei maw taw. Cih dan a tua lian a thupi sa lo mahmah ahih cianga Pasian hehpihna tawh scholarship hong piaksak hi. Amen. Tua hanga Topa in ah master program thupha hong pia, tua doctorate program a zong kah tak ciang zong, sang haksatna tuamtuam tawh scholarship bel ngah veve in ah full ka ngah lo hang maw, Pasian Topa in ah hong gualzawhpih. Tua ciang a tawpna ah Missiological Reflection of Christian Worship ci, i biakpiakna tawh kisai in ah mission na bangci sep theih ding hiam cih tawh kisai maw taw. Cih dan teng tawh kisin hi in ah tua sungah amah i cultural tawh kisai, ngeina tawh kisai in ah, Pasian in ah tua mun a ding in ah thupha hong piaksak ahih manin ah, amah i muhzia le maw i biakpiakna culture tawh kisai, ngeina tawh kisai amah muhzia tawmkhat gen ding in ah i vekpi in khutbetna tawh muak ni. Amen. Lungdam ei, den a siamahte in ah hong lam lo ding maw ci-in ah. Kei le kei zong tu dong mah confidence nei lo maw. Hong lam in hong kicih kei le lam lo. Hong ki-confirm kei le, i Kawlgam khawng hi level le hong lam ning va ci maw. Hih ei mi lak, hih lam khawng, Zangkong bekbek a zong biakinn ten zong hong lam in hong cih kei le lam lo hi mai ci ni. Kawlte lakah bel lam gei ahih leh zong lam. Amau kiang maw. Ei mite lakah bel kei ngaihsutna, ei mite a ding hi lo ci dan a ngaihsutna. Sorry. Ina, den a Sia Sian Pu ci dan a. U Sui U Dawm mu pen ka lungsim ah hong om mahmah ina. Hih pen a taktak a, a nupi ngia ci ni maw hih, a nupi ngia pen ei pau in bang a ci tam. Siamnate khong pen, bang a kizang hiam cih leh mi le mi khat kikal ah i kizopna thu khong i kigenna. Kawlte in a nyeite pen nidang a bang a na zang uh hiam cih leh kumpipa mai-ah thu a gen, hih mihing in gen hi leng kumpipa ten deih kei leh that ziauziau thei. Mete, ciangah yote cihte khong pen bang a kizang hiam cih leh a dik a, a zatna uh pen kumpite kiangah thu a gen nop uh ciangah a mi zang lo in ah, a hih a nupi ngia zang, a siamna uh tawh zang in ah, Lucian Daw Hata cih khawngte pen bang hang cih leh mi kumpite mai-ah thu a gen nop ciang thuman thutak hih gamah bang piang hiam, hihte ah bang piang hiam cih a gen nop uh ciangah a zat ahi ve. Mi in direct in zang leng a kumpite in deih kei leh that ziau ding, amau nuntak ciang letkhan zo lo ding ahi ciangah. Tua ciang a nyeing cih khong pen, nye nyeing le tawh nui kawm din Hata a ciang a thu taktak a genna uh. A man taktak, gamah a piang thu taktak kumpite a genna ahih ciangah hih kumpite pen, hih pen letkhan maw. Ina, U Sui U Dawm mu cih khong pen, amau zong tua pen bang hang ahi hiam cih leh a nungah a ngimna pen lian mahmah, thuman thutak theih nang. Thuman thutak a gen nang uh. Zatama piang hi, mata sia ciang gei re mete. Zatama te a ciah ciang, ei a dia, hong kilakna i reflection, ei bangci, i kha, i kha bang i ci susen. Bangci, ci, ei cia ka lungsim ah ken zong hih U Sui U Dawm mu hi leh. En zong i lam kawmkawm a, bang gen ding. Ci, mete, den a Sia Sian Pu ci dan a, hih ci gen leng. Pasian thu Lai Siangtho va tawi leng. Letkhan zo lo uh. A hiang a nuih kawmkawm vua ci. Tua ciang ka lungsim hong suak lua mahmah ina tua hih ci ni. Hih ina, GMI a ka sia teng uh amau zong. Sum lak kipia zo lo i cia GMI studio amau a la na khum uh ina khat ina la hong bawlsak in a la na khum uh. Sia a man khempeuh in ngai ina a ut a nuam vua na tum uh. Khat khat a sia bass a siamte ahih leh, he siama ကျွန်တော် ဝင်တီးလိုက်တယ်နော် ci bass na tum. A mi khempeuh ina a music namkim na tumsak ina nasia lua. Ka music pen nasia lua. Ken zong ban zo lo maw, a music pen nasia lua in. Tua le ko mi lak a lam. Ka lam khit uh cianga Sia Sum in ah, i video record in hih ve vua ci, tua le video a zaih. Zaih in ah, kei zong kei ka nuntakna YouTube bawl ning e ci, YouTube ah ten ka ten masak penpen tua U Shwe U Daw Mu. Tua ka ten pen tun pen 1.9 M view ngah ta maw. Zan hal nung nipi dong hong kise lai. Jesu le Shwe U bang kisai hiam? Heh lua uh, a muhsim heh lua uh. Hih nun pen Jesu le Shwe U kisaisak hi. Hih nun pen Khriam bata pen maleng dapat lo de. Mate, hong hih ci khem in ah, hih ci hong thun uh hi ci. En la, a hih ci khem a, a na thun na hi takpi. Live na luin kei uh. En la na hi takpi, amah hong se ngekngek uh, hong se ngekngek uh. In ah, heh lua uh, tangtel sitan bang. Tua cianga, nung lama, nung kum ka ciah vua. Myanmar naingan phoicho ah na kizasak maw, hih nu hong khamsak un. Ai kei le, a lam lai le, mate thong khiasak un ci, tua uh Shwe Khaung Long sia te dan, te dan. Hong kikhia ci. Hong kikhia. In ah, a hiang Kawlgam a taun khan te na, na lam ngam lai diam sia ma aw, hih dan hong kikhia in ah, a hiang a lai bel hong pia kei nung, na lam ngam lai diam bang na ci hiam ci. Sia aw, kei lam ngam lai mah ing, a hiang ken amau i ngeina, a puansilh nikte uh hi leh, tun ka Kawl lamte bang uh hi leh, mei ka nu ding bang ci ding ci pen, ken mi khat om zong a maw, bang a, amau i yinchimu, amau i dan pen, lehbul lo, kei pen yinchimu te ka tu ciang hong se hoih taka hi ing, hong en uh leh maw, mawhna hong mu kente, tua ciang ka late, amau hihkhiatna om lo, amau a ka gensiatna la om lo, ka simmawhna om lo, ka puansilh nikten ka mei kat kinu hi ta leh, ka kinu minute 3 ka lam ding hang pen, nai 2, nai 1 le lang bak hun ngah leng kipuah, lam ngam maw, kipuah Kawl lai ciang. Ken tua dan mi khat om lo zongin tua ci keng, Kawlte om lohna Zomite lakah, mi namkim mai-ah, Mangte lakah, bangmah a thei lote lakah ka lam le zong a ngeina uh susia keng maw. In ah sia aw ken tui khan nai ne, kimu ngam ing, kei kiang a phi om hi ci. In ah, tena ci dan a, hong kise in ah hi ta leh, en tua i ngimna ci ni maw. In ah, bang hanga Pasian in ah hih hong pia hiam ci leh, aman ka sungah teltaka hong hih. In ah, teltaka hong lak, bang hang hiam ci leh, ka tel mahmah khat bang pen, na khempeuh pen Pasian kiang pan hi in ah, Pasian tungtawn hi in ah, Pasian adinga i piak kik ding, na khempeuh lakah Kawlte ngeina zong pa. In ah Pasian in Kawlte na it, Kawlte zong ei hong it mahmah ung a, Kawlte zong it mahmah. En bia, ei mite bang in ah, a music mu leng zadah luak kisa, tacian sung bang inn lam a ki, Tedim lam a kici ai ve maw, Kawlgam a omte, Zangkong bang a omte, music za nuam lo. A hiang, amau a dia a lungsim uh kuai ngiai ngiai mite. In ah amau a hi mawk in ah, tua zong Pasian in amau a zong amau a bawl, amau a dia a bawl, amau thei lo ai ciang amau zang nai lo in ah. Sawltak a lian 3 a neu 21na. Kamsangte Pasian in a gen mah banga, a bawlsa nate khempeuh a thak a pian kik masiah Jesu vantung a kikem ding hi ci. Jesu hong pai kik nai lo ding. A bawlsa na khempeuhte a thakin a pian kik masiah. Kawlte ngeina zong Pasian in bawl in, bang a bawl hiam cih leh ama a phatna nga a bawl. Ama ding a kipiang masiah, aw amau thei lo ai ciang, amau kiang lak, amau hong tel uh ciang, amau a phat uh ciang, na khempeuh a thakah a kibawl leh Jesu hong pai nading a manlang. Ai ciah ka lamsim, ka lamsim, Topa aw, ken nidang a kibawl ngei lo, Satan phatna a kizang, ahih kei leh dawi biakna a kizang music, a taktak a hi leh Pasian biakna a kizang ding, ken a thakin a bawl kik hing ci-in hong mu in. Topa aw, nang pai mengmeng, Jesu aw, nang pai kik ding a lamen hing. Ken a ngak hing ci-a ka lungsimah tua om den hi. Tua ciang hih tengah Late 139 a neu sung 13na pa, i Pasian in ah i nu gil sung pana hong teel a, i pumpi nate khempeuh aman ama dia hong bawl. Ama hong bawl hi in ah, aman hong tel mahmah. Kei zong ka unau ah nidangin zong kong pai in zong gen ngei ning. Bang hang hih uk sese. Ken zong tel zo lo, ken zong zumpih lai. Kum 2, tan 2 ciang bel uk mahmah maw, tan 2 ka ge, ka to, tan 2 a ka uk lam thei. A hiang tan 2 ci pen kum 8 kum 9 a ka uk lam thei. A hiang zumpih ka hih ciang gen ngam lo. A hiang Pasian in kei hong bawl cih hong tel. Ka tel ciang, Pasian kiang ka ap ciang hih pen Pasian in bang a dia zang cih tel mahmah in ah. A tungin zong bel lam khat bek thei leng ka lungkim hi zen ahi ve. A dangpi a lam khan ka puan tawh silh din ta ciang a lam ziau din ta ciang man ziau Pasian thu zong gen di ci bang zong kei ngimna hi lo a hiang. Isaiah 55na Pasian in a gen mah banga, Pasian in ei a ding a ngimna pen ei ngimna sang lianzaw ding. Ken pen lam khat thei ding ah Kawlgam sungah lam ding hi lel. Ahi hang hih ka lamna hangin tua ka doctorate kahna zong Pasian in ah hih ka ukna, ken hih ka ukna bek ngaihsun lel, hih Pasian in bangci hong sap cih ngaihsun lel in tua teng at at leng ka siate uh in ka assignment uh tawh amau pen deih mahmah. Niang na idea hoih lua ci. Kei a ka idea hoih lua cih zong hi lo. Tua ciang dena U Sum kiang, U Sum in ah nang doctorate na zom dia ci a, kimuang vet lo. Kei ki-en leng maw, kimuang vet lo, bang pilna siamna lamah hi ta leh a na khempeuh ah kimuang lo. In ah U Sum om leh ka lungsim ah ka thamuang pong ci ni. Ahi hang siapa na bang ciam ci leh master lai a GPA en ni ci, a GPA in a mi le bek kah thei maw, i kisap bel tampi om. A Mang lai hi leh ei pen second language i ciang a tampi om. Ahi hang Pasian in pen aman hong gelgel, hong gelgel in ka GPA pen doctorate mi na tung, ka mat pen na qualify ci ni maw. In ei hi thei hi peuhmah lo in ah, ka tel mahmah na, ka neu tung pek a, ka nu gil sungah ka om ma Pasian in gelna lianpi tawh om in, ama tung ka ap ciang, ama ka muan ciang, aman ah, en pen ama na sem kisa, Pasian in ei na hong sem. Aman hong telsak, ama mah in a na khempeuh kei a dia hong sialsak. Kei tavuan ahih leh Pasian in hong sapna tungah cia taktak a, Pasian in kei bang hong sawl a, kei bang a in om, kei le kei ka kiletkhan a, kei Pasian in hong sawl ka letkhan ciang, tua dan a ka sang zong lamdang tun pen module nga guk a om ding hi leh kei a thumna hi ta. Tua zah piak kilamen lo, ka kum khatna module 1, 2, 3 ci bang om in ah, khat le nih pen tua zah a ngah le bek zom thei, bang ci leh ka visa uh na khatna tawh. Tua ciang tua ka sang uh pen na sangsak ci maw, a standard na khamto, na khanto dan hi na. Tua zah a mat a ngah le bek ci dan a qualify, tua ci a kisam pen i sang kah kawmkawm a kisam tam lua. Tua zah pi i tel lo hang Pasian in ah hong qualify sak toto. Ahi hang number khat ah ama ka sapna tungah aman kei kua ci hong bawl a, ci taktak a ka lamsim, ka lamsim, ci taktak a ka puan silh ka meih kan ngawn ken pen tua pen, aw, Topa in hih pen ci taktak a ama tungah ka sep ding, kuaman hong mu ta kei leh hih pen ci taktak a ka sep ding, ci tak a ka sepna tungah Pasian in ah a banban ah aman na hong sem hi. In ah tuni in ah tha kong piak nopna, i innkuan sung hi ta leh, i naute, ei nuntakna hi ta leh, Pasian in ah hong sepsak ahih kei leh, Pasian in ah hong sap ciang tel ta kei leng ci taktakin ama nungzui ni. Aman nong tel mahmah in ah, aman mihing khat ciat a ding ngimna nei hi. In ah amah muang ni. In ah tua ciang i tel lohnate tawh Pasian a kiphat ciang en pen dawi a, dawi a ci ziauziau kei ni. Na khempeuh pen Pasian a i a, Pasian piak i piak kik ding hi ci. Tuni in ah tha hong pia nuam ing. Lungdam ei. Teci pannate tungtawn Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. Hai leh tuni in ah i kikupkhop ding Pasian kammal kong teel pen Pasian lim le melsutna tungtawn a hi in ah, hih pen Piancil lian 1 na 26, 27na tungtawn hi in maw. In ah Pasian kammalte sim ma in ah thungetna nei masa ni. Topa, mihing khat ciat nangma lim le mel sun a nong bawl hi a, Topa aw, leitungah Topa kimanna neih tek dingin nong bawlna ahihna thu tuni in ah na kammal tungtawn mimal khat ciat pawlpi a ding thupha hong hisak in ci-in, Kha Siangtho nangmah samin Jesu Khazih min suan ki-apin thu ngen Pa Pasian aw. Amen. Hai leh Pasian kammal i vekpi in simkhawm ni maw. In ah i vekpi in simkhawm ni. Tua ciangin Pasian in, eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitungah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A nuai pan en ni ci leng, pasal le numei Pasian piansak ahih teh Pasian muhna ah a man neihna kibang hi. Pasalte'n man nei zaw, numeite'n man nei lo zaw, numeite thupi zaw, pasalte thupi lo ci om lo. Pasian muhna a kibang a man neite hi hang. Amen. Tua manin ah upna sungah zong numeite zong mun pia pawlpi hi hang maw taw. Lasakna, thugenna maw taw, mun a pia pawlkhat, pawlkhatte bel um kei in maw, tua dan amau a sang zo lo om in ah, tua bel amau i sanna tawh kisai ci ni. En pen pasal le numei Pasian a kibang a hong piangsak, Jesu Khazih hong gupkhiat ciang zong, Siampi za hong pia ahih ciang, numeite zong siampi za, Reverend a kipia hi maw, pawlkhat maw, hi lo hiam mata. Ina, a ia pawlkhat ten sang thei lo. Tua pen ei san theih deih dan a, a kipai toto hi ina. Hih munah bangci, Pasian in ama lim le mel sun a hong piangsak ci mawk ei cia. Na gei a te na gen mawk ni, Pasian lim a sun ci mawk ve aw lawm, a bang takin sun hi tam na kici dia. A bang takin sun hi tam. A le guai, Pasian lim le mel sun ci pen a bangin sun hi mawk tam. Na ngaihsun ngei uh hia? Ken zong ngaihsun ngei ngei. A kei bang dena ia Sia Sian Pu ina hong cawng ia kei ina. Ka hoih khol lo a nungakte ngai thei nong e. Sangkah lai maw. Aia tua teng khempeuh lakah ka innkuanpih nu ka teel hi mawk ahi ve. Amen. Tua dan hi mawk in Sia Thawng Kim zong mataw hoih mahmah, aia Pasian ama a dinga a zi a na bang khatsak hi ina. Ama hanga khitui luang zong om kha thei ding. Kha Siangtho lawnna hi lo maw. Aia nga khat bek hi mawk ahi maw tua Pasian ina. Tua dan hi mawk in Sia Hang Pu zong mataw, tua dan mah hi mawk ahi ve, amen. Ina, i sam khong om nawn lo hanga, a om nawn lohna tungtawn a zong i hoihna kilang semsem mata. U aw nong itna limlang bang hi, hi zen. Cihna nin Pasian hoihna thupha maw. Tuni ina innkuan ah maw, langsak lungdam nui lalin hi mawk ahi ve, halleluiah. I puam nop le ei thu, i noih nop le ei thu, Pasian in ama lim le mel sun hong piangsak hi mawk in mataw. Ei thu e tun bang khat titi a om nuam nuam le nang thu. Na nuih nop le nang thu hi mawk ahi ve, amen. Suahtakna i cih pen Pasian hong piak hi mawk in maw. Tua pen i sungah i neih nak leh a kilam zo, a kidiang zo, a kinui zo. Amen. I dinmunte en leng nuih nading om khol lo hang, Pasian i upna hangah tuate hong kalsuan zokzok hi. Amen. Hih munah huih lak vasate, ngasate tungah, ahi tungah ganhingte tungah ukna nei ni cihte, numeite pawlkhat numei a innkuan sung khawngah, bang hia, Pu Hat bang hia, inn lawi khawng ei cih khang lai ven maw. Tua bang na lau cia Pasian lim le mel sunte tuate a uk ding ci ei aw. A uk ding a ci mah cia tuate lau kul lo mah ta. Ganhing i cih khawng pen ei thu a hi mawk in maw, a piak ding hi mawk in. Hai le hih sungah tuate a dik a gen nuam hi khangin, ahi zongin ah i gen nopna thu ah Pasian lim le mel sunna pen bangtak sun i tam. Hai le i pumpi ei ngiat ki-en dih ni. Mihing khat i et takte bangteng om a le pumpi om, lungsim om, kha om hi mate. Tua manin i kha in bang sun a, i lungsim in bang sun a, i pumpi in bang sun hiam, tomkim cing en ni hiang. Amen. Hih thu pen thupi ka sak mahmah in ka tuntunna munah hih message mah ka gen hi. Mun li mun nga mah ka maw ka gen hi. Ai ka gente Kha Siangtho makaih dana ka example piak khong a tuamtuam hin maw, a kibang zong om, a kibang lo zong om. Ina, tua hi ciangin ah i kha in Pasian sun ci mawk hi a guai. Bang hanga sun hiam cih leh nambat khatna ah Pasian in kha hong piak takteh a si thei lo dingah hong pia hi ve. Mihing khat i pian nak leh a si thei lo dingah, Pasian zong si lo hi ven maw. Zani tuni a tawntung kikhel lo hi ven maw. Tua ciang mihing kha, mihing khat hong pian nak leh kha a neisa Pasian hong piangsak ahih manin ah tua kha in ah hi mawk ahi ve. Tua kha in bangci sih theih lohna kha a nei hi ve. I sungah hih i pumpi a hun takteh i hate hong bei ding maw. I samte hong bei ding, i samte hong kang ding. Kei bang ka sam bang a zut nai lo hi nong kai ve tu ciangciang maw. Sam zut nai lo. In, tua ciangin ah numeite bang hileh i hoih nopna, i makeup khawng tampipi behlap leng zong i hoihna zong khang thei maw taw. Cih dan hi na. Amah tua tawh a kisa thu toto hi maw. Ina, ina. A yang bangmah i cih dan sung tua pen a sia dinga kimawl hi mawk in maw. Cih thei om lo ve, i kum tam semsem leh i hoihna zong tawm khat bei sem, i vun zong ton cih dana a kipan, oh, Bangkok khawng, Thailand khawngah maw taw, mai kibawlna cih khawng tampipi, min sum tampipi pia ve. Kei bang sum piak kul mahmah, snow khat zong nuh ngei lo bang zong tangsia zong hih ci dikdek khat mahmah zong nuh ngei lo hi sam kai ve maw. Pasian thupha maw. Aya ka tangval cih lai tangsia tam cih taka tam. Bangbang nuh leng tanakha tawh kinuh biabua ina. Tangsiat bei nading cia i lup kuankuan kinuh ina. Innkuante tawh lampi bang kitok hei ci lau sese. Ei na kang biabua i cia. Zen samu cia i hoih nop luat mani kicia. Ai a hun khat teng bei leuleu ve maw. A hun khat a Philippines ah ya sangkah kai ciang ua. Hih zatui sai khempeuh ah bang a le, Telenor lei lo a. Telno, bang le. Cih khat, tui khat om in tua pen tawh, satpiang nih vei thum vei nuh in tawh khit tua tawh. i mai hi ci zut le vom lai mawk e, lawmte nong genin tua leilian in ni khat zingsang khat khat vei, sun khat vei, nitak khat vei ka hi leh ka mai hoih ci taka hoih ziau e kei a maw, Pasian thupha tawh. Cih dan hi na, Philippines na pai le tua nuh leu cin hoihna tam man lo lai lai. Ka innkuanpih nu a mai bang sensitive mahmah i cia, mei kat khempeuh tawh kilem lo hi mawk ahi ve. In ama a ding khat ahih nak le special a leisak kul cih dan in, a special mahmah i leite ei zong i lungdam e maw. A tam mat hang. In cih dan in Pasian hehpihna tawh i pumpi pen a sia suksuk ding maw tawh. Ina bangmah le tun no teng kong et tua tak ciang nui leu cin hoih nai ve maw. Na mai gum leu na hoihna uh kilang lo mawk ahi ve. Mate. Na biakinn pen David kum i bang ci, amaute in Topa inn ah pai ni hong cih le bang ci, lungdam in ka kipak hi ci ven maw. Ei biakinn pai dih ta lungdam a kipak hia le ka la ze lo, zingsang i thawh phet a na mit hong a na lungsim na tei a kipan tuni bang ni hiam ci ngaihsun nai ve maw. Sia Sianpu in ah mi nam nih tam hi ci mah bang ngaihsutna nam nih om hi ve, zingsang i thawh sim a. Ngaihsutna masa pen pawlkhat in ka a ngaihsut, tuni nipi hi ci kha lai ze lo e. Tung baih sa me. Pawlkhat in tua dan ngaihsun e. Biakinn pai loh phamawh kul zen ven cin. Nungkal la pai lo, tukal pai kei leng Sia Thawng Kim phone set zen ven cin. Hi ta ai ve maw. A thu a maw, Sia Sianpu ten gen zen ven cin. Hi ta ai ve, i veng cell leader ten maw, cell group ten hong gen zen ven cin. Bang ci ding kei a ci a. Tua hi ciangah Piancil a lian 4na sungah Kain le Abel in a biakpiakna na pia in a, a upa biakpiakna Pasian sang lo, a naupa biakpiakna a san tak ciang bang ci, Pasian, bangmah hang a heh zenzen na hiam ci uh maw. Next kong cihte a ban ang paisak uh maw. A bang hang a heh zenzen na hiam ci. Hoihtakin sem lecin hong kisang lo ding ahi hiam na ci uh maw. A neu 7na sungah, Piancil 4:7na sungah, hoihtakin na hih kei le bang ci, mawhna in hong man dingin hong buk khikhe hi ci hi. Mawhna in ah khem ding khawng hi leh sep, a hoih lo teng i sep ding nang leh mawhna in buk khikhe cih pen zingsang i thawh lian a tuni bangbang hi leh kikhawm dah mai ning ci a na ngaihsut leh bang ci a kikhawm lo hong kici leh bang ci ka khem tam cih tawh ngaihsut khawm pah lian na hi ve. Tua pen mawhna hong buk khikhe hi mawk ahi ve. Hai ci a hong buk hi lian mawk ahi ve maw. Ka gilna ka ci tam ai kei leh tuni man lo in ah ngap lo in ka ci tam cih khat peuhpeuh maw. Kingaihsun mawhna hong buk cih pen i khem lian le a hoih lohna khat i hih leh a tua ling lian ah hong lak lianin tua pen lah sang lah kikah lo hi napi in siam cih tak kisiam sehseh. Seminar cih khawng lah om lo napi in siam cih tak kisiam sehseh a tua lam ah mate. Cih dan hi in ah mihing i cih pen bangbang hi leh hoih lohna siatna lamah a pai ding. Tun Charlie Kirk bang maw. A hoihna amah pen dotnop bangbang dongin cih hi mah, kum 31 hi zah ta pil mah tawh lungsim kha pumpi siang mahmah. Ina freedom of speech cih mah amah na na bulphuh in tuni amah kivui ding ding hi sawnsawn hi maw. Kum 31 kivui ding, president te kah ding, ulian teng kah ding hi mawk. Tua bek tham lo a, thu tuamtuam tampi tak om ci ni, la tuamtuam tampi tak om ci ni. Ina, in ken bel hi a political lam bel tam theih khol keng ina, a hiang Pasian thu ah ama i Facebook khawng le maw taw, a tuamtuam i et tak ciang a, Pasian thu a upzia le a dinzia khawng pen kician lo mahmah e maw taw. Kician lo mahmah, aman pen hi nainganzi pen Pasian thu gen a dia platform a zang thei hi mawk e. Mite in tua dan a ngaihsun ngam het lo e maw taw. A hiang Pasian thu gen a zang thei hi mawk in, tua tungtawn a Pasian thu gen khia hi mawk in a. I sipuai zong, ei zong, i nasepna zong Pasian thu gen a kizang thei hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi mawk in a, tua hang a zong a nasia mahmah hi mawk in. Cih dan hi in a, Presidential Medical Award khawng zong piak sawm cih khawng a kipan maw tampi tak kiza hi in. Ama sih zawh sawt lo a, 45000 in a, maw taw, ama i upna tawh kisai a sih ding a khentatna om cih khawng tete million 12 val bang maw ngah ta cih khawng a kipan in a nuntakna khat veve ah, aw, leitungah kum bangzah nungta cih sang bangteng sem cih a thupi mawk lo hi a ci maw. Kai tua bang ka gen le ka innkuanpih nun thu zong gen le nawh gen lo mahmah ih ciang a, a gen dingte khin bai hin ka ci. Zong hi bilbel na khan. I sep ding teng khin bai. Sia Do Kham nusiat a kum 54 bek in kan zen. A bang ci mawk ei a ci hi. A yang a nasep ding teng khin tai te a man hong nusia hi mawk in. Ei teng pen kimumu lai ci sep ding om lai. Amen. Kum tampipi nuntak ding bang lunggulh lai de. Mate. Tua ciang bang hiam khat i sep kul ta hi mawk ahi ve. Halleluiah. An ne ding, tui dawn ding bek le gilpi khap khat a ding ciang tawh a taitaite hi lo. Kha thu ah zong tai ding. Amen. Bang hiam cih leh Pasian lim le mel sunte hi veng. Amen. Oh, hun a cin takteh zi nei ding, pasal nei ding, zi le ta nei ding. Mah tawh nasep hoih teng tawh hi ding. Hi pong mawk. A kha ding e. Kha ding bel ama dandan hong pai lo ding. Kal khat sung i hun piak ngaihsun lehang, ni khat Pasian in nai 24 hong pia. A cidamte na nai 8 lum ding ci maw. Pawlkhat ten cidam nuam lo, kisat nai 8 val lum. Lem tuan lo. Nai 8 valte a mawkna. Nai 8 ciang i lup zawh leh Pasian thupha ci ni maw. Pawlkhat ten bang laihpuai suna bang lak beh lai maw. A zana sim lo in laihpuai bang lak beh lai. Ci dan khawng hi na. A tuamtuam khawng zong om thei. Ahi a tua nai 24 ci pen seh thum sungah seh khat ahi ve maw taw. Nai 8 i maw. Nai tua le seh thum sungah seh nih Pasian eite a ding piak hi. Tua teng lakah ni khat nai 8 na sem lehang. Sin nga li li seh kal khat a nai 40 sem ding. Hi ta hi ve maw. Kal khat a nai 40. Cing mahmah. Ni khat a Pasian a seh thum sungah seh khat ei a ding a hong piak vilvel hi. Tua pen kha a ding i zat ding. Tua ciang maw, i pumpi la nai 8 la ihmu khin lai teh, nene dawndawn nuam ten zong belbeh la ven maw. A kha thu a ngaihsun leng zong tua maw. Tua teh kal khat sungah Pasian a dingah i hun piak teng khempeuh zong ngaihsun leng i kha ding. Ni khat nai 24, kal khat teh bangzah. Pasian i biakpiak teng, tun i program ket ciangah bang teng om a leh, Nipi zawh ni thum ni, ahi a. Tua ciangin ah, ni nga ni, tua ciang Sani ni, tua teh Nipi ni i kikhop teng nai bangzah pha ding a, a vekpi in gawm lehang. Tua nangawn zong kikhawm sunsun in pusuaksuak lai. Kikhop zong lap pha lo lai. Kikhop man mah ciah nuam lai lai hun ka nei cici lai. Mah tawh. Cih dan teng tawh hi na, ahi a i kha a dingah Pasian a sun teiteh. Hih takah bang ci, i vekpi in Pasian kammal sim khawm ni maw. A bia taktakte in ci, kha le thuman thutak tawh Pa Pasian a biak ding uh hun hong tung ding tham loin a hong tung zo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pa Pasian in amah bia dingin tua bang mite a zong hi. Pasian in kha ahi hi. Amah biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. Tunin Pasian zon pen maw, biakinn tungte hi lo hi ei. A phat ciangte hi lo hi ei. Music tum ciang bek hi lo hi ei. Music a tum taktakte, Pasian a phat taktakte, a bia taktakte ve Pasian zon. Halleluiah. Tua ahih ciangin hih takah dena kha i cih in bang ci, si thei lo. A nihna bang ci, kha i cih pen Pasian tawh kizop theihna a nei. Ei bekin a nei o. Ganhingte kikhawm kei cih om sam lopi mate. I uite khawng kikhawm kei cih om sam lopi maw taw. Bangbang hileh ei mihingte mah hi na, kha i neih mana hih tak kikhawm hi ve. Tua ciangah maw, kha an hong kivak ciang, i pawlpi a ding, hih munah kha an hong kivak ciang, ei a dingah kha an a lim penpen, vitamin a kim penpen hih pulpit ahi ve. Maw, i siate hong gen thu teng pen a lim penpen ahi ve. A tua pen hawmthawh ding mun dang va pai leu cin vitamin pen om sam ding na hiang, hih kan hi lo hi. Pasian in a pawlpi a ding hong piaksa, pastor tungtawn a hong lak. Amen. A thu teng hong gen. Tua pen ei a ding a hoih pen hi na, laksiam leng ei i cidam ding. Amen. Tua ahih manin, oh, hawmthawh si nge cin mun dang va pai peuh le cin, Dr. Henry Romaya kici khat, Grace ah 1993 khawng a prophetic seminar cih khat hong pankhia hi na, a masa pawl hi na. Pawlpi cih pen kalo tawh kibang hi ci. Kalo tungah tuangte pen tuang hi dia ci om lo. Hih ci ngunngun hi maw. Hih kalo nuam kei si cin a dang kalo pai kei, pai a va khel le cin hong tua ci ngunngut veve ding hi ci. Hih pawlpi nuam kei si na cin a dang khat pai le cin hih ci ngunngut veve ding hi ci. Tua hi ciang hih ei kiang mah a, halleluiah, kha an gilvah dawh ne ding hi hang. I home cell te a la ding hi hang. I Bible study te a zang ding hi hang. Amen. Pasian in ei a ding a hoih pen tun i biakinn bang en leng, oh, hei biak kam khawng om sitset ei. A khiatna bek i thei hiam? Mate. Oya, Pasian minte om zihziah ve maw. Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shammah, oh, Jehovah Rapha ka damna, Jehovah Nissi ka gualzawhna, Jehovah ka damna, Rapha ka damna, Ra-ah, Tua ciang Jehovah Jireh kei hong sik, Jehovah Shalom nopna mah tawh. La bang sa lanlan kei. Tua i ciat i kha a bia taktakte Pasian zong ahih teh, tunin a bia taktak zong hileh kuateng i ngah tam, kuateng hong om tam? Na no gamah khual i zin cianga security khauh mahmah se ahih cianga, immigration bang i pai cianga, ut leng ut kei leng setpi khat ah hong kilutsakin khut hong lamsak cecai. Nuai, biakinn ah khut lam nuam lote bang phawk zeze ne. Tua khualzin khempeuh lap loh mawkmawk ahih ciang ka awi bek tak ve ci dong a ta. A tua khut hong lamsak cecai bang ci setpi khat in zzz ciang hong scan phei e. Bang zong a leh kumpi vankham a zong hiam hi, kumpi vankham i pawkha hiam hi mawk e maw? Ip sung khawng tissue khawng om le thei lian mawk e. Hong sawk tantan uh. Mataw, piatang khat khawng koih kha leng thei lian mawk e maw? Hong sawk tantan kei uh hi na. Ci danin. Tua pen i biakinn kong mai-ah kha setpi khat kikoih din. Lungsim siang teng bek lut thei ding ci le bangzah i lut thei tam tu si. Pasian kha hi ven, amah tawh kizom ding teng hi ven. Design bang sia sian pu na na hoih sim ceca zezen ina. A san lak mawk le bang ci mawk ding. Ai a immigration a ten nang lem kei ce va pai khia kik ko ci nang pai khia kik sak e. I pa na teng ng lak khia sak e maw. Pawlkhat pen bang tawh awk ding a um ka hiam cih leh, hih na muk teng siang kei vong ci kha dih. Mate. A pongpong na zong, a khaini muamte zong, a pongman hi lo pi. I no de da mu hia ci putput e. A pau mahmah zong hi ci kei pau kei na. A muk zum zeza tong ho pi a bang dan hi dih a ci la a khaini duh lua na hi mawk e. A tua le tuibuk ukte, sana ukte zong hi le. Na dam uh ci tui sung pau bang kei. No dam mong pai dih wa wa ci. A pong effect kikoih la ci la hi lo. Bang hi maw. I dan mahmah zong lem mahmah lo. A tua teng pen setpi tawh hong ki-scan phei mawk leh ei teng i lut kha diam? Naupang teng bek lut kha um kai ve. Bangmah ngaihsut mah. Naupang bang upna cece maw. Kha ve ko pasate nangawn zong khat vei tawh zong lem lo kha dei, thum vei bang pai leng lem kha dei. Khat vei lut lem lo, oh, Topa, ua ta ka mudahte khat om mawk ina, oh, Topa Jesu min tawh ka it hi, lut lem lo. Khat om lem lo. Bang ci a ci, na zi tawh na kitawng ve, I love you baby, cin pai suk lem ve. Lem kha dei bil. Kha Pasian tawh kizop theihna. Tua pen Pasian i sutna hi ve. Halleluiah. Hih takah bel lam ziahziah nuam lua hi ven maw. Topa thupha lamna i cih khawng pen i pumpi a ding zong cidamna maw taw. Tua ciang aerobic te bang lam kei na maw taw. Cih danin ei pen Pasian mai-ah phatna tawh lamna tawh hih pen nakpi takin lungdam huai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a sunte hi hang. Kha tawh Pasian i sutna nambat khat bang ci, sih theih lohna. Mihing khat Pasian in ah hong piansakna le si thei lo. Gupkhiatna a ngah kei le zong si lo ding, koi a si lo ding. Hell ah sa lua, sa lua, sa lua ci a awng awng ding si lo ding mawk e. Hehpih huai mate guai. A yang gupkhiatna a ngahte, Khazih upna, Jesu gupna thu a ngahte vanah nuamsa ding hi mawk e, si thei lo ding. Sih theih lohna pen i sungah om gige hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Nambat nihna Pasian tawh kizop theihna nei hi hang. Ya, lasa siamte maw, ya, Philip te, Ruth te. Amau bekin Pasian a phat thei lopi. En zong Pasian phat thei maw kei ve. Pawlkhat bang Pasian phat lua kisa a ha bang kezezen phamawh lo. Vanah i thaman ding. Topa thupha maw. Cih danin pawlkhat in a ta computer lei. A pilna in ban mahmah lo. Ta computer ka lei hang siam mahmah kei maw, ka neihsa na pat hang ka pilna in ban kei maw ci e maw. Ai a kha sung ahi peuh le. I neihsa in zong ban kha ding, i pilna in zong ban lo kha ding. I kha sung ahi le kiban ngiat le lai e. Halleluiah, Topa in minthanna ngah ta hen. Tua man tua i kha a bia taktakte hih dingin Topa in thupha pia hen. Pasian tawh kizopna a neite i te maw. Pawlkhatte kikhawm le a nu kong gen nai kei. A nung lam tutna bek deih lian e. Bang hang? Pusuahna nuam ci bek hiau maw? Tua bek hi lo ni, tuni i lap lo a, a nung a i tun le phamawh lo. Mailamte a mailam. Halleluiah. Kei bang a mailam tu leng nuam a sa bang hang? Bangmah nawngkaisak lo ve. Khatte pusuak zel. A pusuak khempeuh bang vai hi dia ci lunghimawh kawikawi lai de. A tua teng tawh Pasian thu i gen teng pen kimangngilh ta. A gil nai nih vei pusuak le pah pah zeze no ci cia. Lungsim a dot loh committee tangin thu khenkhen lai. Tua ciang mailam ah tut nuam a sa kei ve kei bang maw. Amen. Topa thupha hi na. A yang ina damlohna tawh hi zong ina, pawlkhat a nunglam pan a kikhawm khempeuh en leng nuam a cih ta zong bel om in maw. Topa thupha hi na maw. Tua hi na i kha Pasian hi na i lungsim ah i pulakte zong thei, i pulak lohte zong thei hi mawk ahi ve. I kineih zong thei. Mataw. Tu sung Facebook khat ah bang i mu hiam mataw, media te i thupina. Nupa khat bang ai ci lasa bang media tawh kipai phel i ca ci khut bang lam kai mataw. Media ding a 100%. Pongmante pen 50% lian. E ca media teng pai nak le i ci et sim. Oh, Topa. E ca media pai nak le i khut bang lam se sa zen mataw. A media la i Pasian la i sam lo a mataw leuleu sam a. Pawlkhatte Facebook, pawlpi Facebook in media te tawh bang cia ka man pa sak lo ci mawk. A nang tutu kuan hong zaih mawk ding. La kisa le zong khut lam nuam lo kuan hong zaih mawk ding. PK hai hai lai. A tua Pasian min hoih taka a phatte bek mah a kizaih nuam hi ven maw. Hi lo hia le. Kha tawh Pasian min a phatte mah, khitui luangte mah kizaih nuam hi ven. A nang man kizaih ding sima na om lo kei. Na pusuah tawh kituak den kei maw. A bang ci ma bang ha pa den tua nang bang ca kei ma nang koih lo ci lai lai. Cih dan khawng ina, gen theihna tamtam te media te zong a lungduai mahmah mata. Ina media te bekin PK hai thei ci zong hi tuan lo e maw. I vekpi a Pasian min phat khawm thei ni mata. Tua hi na. Pasian hehpihna tawh mataw. I hihna khempeuh Pasian hong thei lua i gen nopna hi ve. Ahi a le. I sumpi piakte zong thei mataw. Pawlkhatte ba min khawng at kul kei. Sawm a khatte maw, pawlpi bang kei bang bel. Pawlpi sawh i om le i min mah bang ci a at tangtang ding. Pawlkhatte at kul kei ci. Bang at mah ding. Pia den, pia den lo ca bang at. Ken mah sawm a khat ka pia khang at ngei khol keng ci pian kheu khau. Pia hiau lo hei ca. A sawm a khat leitawi ina. Loh zo lai ca a mai kha leitawi vet. Cupi mah batlak cih khawm lai maw. Cia Pasian a, Pasian a i pia kei ding maw. Kha thu Pasian in thei lua. Amen. Tua ahih ciang Topa thupha tawh kha sungah nop i sak mah nuam. Ladana lasakna mah Topa kha sung i kidiah mah nuam hi mawk ahi ve. Leitung a mihau penpen kuate na thei uh hia? Ahi banga a lungkimte, kha sung nuam a sate, a lungkim a hau pen hi ziau ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hai le a banah en lai dih ni ei. Kha i cih pen bangzah ta thupi hiam? Next ah en le hang. Biakpiakna tawh kisai kha thu maw. Tangmi sep theih le sep theih loh, nidang kong gen hiam thei lo. Thungen i cih khawng a hat lote zong tangmi thu kingetsak thei lem zezen e maw. Amau pai zo lo ahih cianga. Amau kalsim a pelh pahpah ahih ciang maw. En mal thu kingetsak zezen ina, tha kingah maw ina. Thupha bang ngah le, teci bang pang nuam pha lo lai. Amau tang bangah en pansak kei pia lai. Tha kingah lai. Tangmi a thu ngetsaksak in, a thu ngetsak teng pen a ngahte sang lungnam zaw zezen maw taw. Pasian thupha mate tua khawng i hih pen Pasian thupha. Ahi a tangmi i sep theih loh pen nambat khat gupkhiatna thu hi aw. Kha thu tawh kisai gupkhiatna thu. Ka lawmpa gilo lo mahmah, ka lawmnu gilo lo mahmah, ka tate phengphi lo mahmah in gupkhiatna ngah nai ken. Amau tang sansak ning kingah lo hi. Bang hang, amau sungah om kha le nang sungah om kha Pasian muhna kibang hi. A manphatna kibang hi. Teel theihna maw taw Pasian in ah tua hong pia hi, kha thu ah maw. Nihna bang, biakpiakna. Tuni kei man lo kei ten nang Pasian va bia uh. Kingah lo hi, a bia ngiat ten thupha ngah, a bia lo ten ngah lo hi pah lel maw. Halleluiah. Tua hi cianga hih a mailamah pai dingah Pasian bia dih cih khawng kisap kul lo pi mate. In nang zong na pai ngei kei le zong kha khat khat vei bek sin photphot ve maw taw. Hong lemlem ding cih khawng maw. I tate khawng tua dan i kidiahdiah takte a tua dan mah nuam hong sa hi maw kei ve maw. Inah kha thu ah bangci gupkhiatna thu ah tangmi kisapsak thei lo. Biakpiakna tangmi kibiaksak thei lo. Ei ngiat hong deih hi. Tua ahih manin ah kha kunkun nawn ken, tutu nawn ken, ngaihsunsun nawn ken, kha haihai nawn ken. Pasian i lungsim kha tawh bia ding. Tua bang mite bangci Pasian a zong hi ci ve. Halleluiah. Pasian zon mite hih thei ding Topan thupha hong pia hen. Hai le a banah en lai dih ni le a banah Johan a lian 4 a neu 20na sungah hun bangzah ciang. Jesu le Samaria numeinu na kiho uh e maw. Bang kiho uh a le Ka pute ka pate un ci, hih mual tungah Pasian a bia ngei uh hi ci. Kua gen a leh? Samaria numeinu in ah. Note na hih leh Jerusalem khua bekah Pasian, Jerusalem bekah mite in Pasian a bia ding uh hi na ci uh hi ci. Mual tung i cih teh bang genna leh Gerizim mual a genna hi ve maw taw. Samaria mite thupitsakna mual. Jerusalem i cih teh Jews mite a thupitsak mahmah Jerusalem biakinn a thupitsakna. Bang hang mun thupisak hiam? Hih pen Lai Siangtho lui hi maw. Lai Siangtho lui hun lai-a thu a genna, Jesu hun takteh tua thu teng a sutkikna hi in ah. Lai Siangtho lui-ah mun thupisak. Mun thupisak cih ciang Jesu in ah bang ci? Hih Lai Siangtho lui lai-a Samaria tawh a kikupna thu pen Jesu hun takteh tua hun khempeuh kikhel hi cih aman gen nuam ahih ciangin, biakpiakna laigil mahmah pen Jesu Khazih pen laitheite, Pharisee-te le Sadducee-te le pawlpi makaite tawh na kikum loin, numei paktat khat Samaria numeinu tawh na kikum hi vaw. Na ngaihsun ngei uh hia? Biakpiakna laigil maw, a thupi mahmah pen numei gina lo khat tawh Jesu Khazih na kuppih hi. Tua in bang phawksak hiam cih leh biakpiakna i cih pen i hoih zong i hoih zo kei zong in ah lungsim taktak tawh a pha nak leh hih a pualam ngeinate bangmah in la lo a, i lungsim om nak leh Pasian san loh biakpiakna om lo hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah i hoih zong i hoih zo kei zong, sumpi i man zo kei zong, kha tha i nem phial zong a, bangmah i lungsim sungah Pasian lunggulh ngiat in Jesu Khazih Honpa Gumpa i san takteh biakpiakna man piakna tua thuman thutak hi maw. A nihna bang ci, ei ngiat mahmah maw taw, i lunggulhna thupi hi. Tua pen mun a na thupisakna a na kikup hi. A ban ah en lehang bang na gen leuleu hiam cih leh Jerusalem a cih tak ciang a ban ah en lehang next. Hih Jerusalem a en hi mawk hi. Ko zong ka nupa uh tuma kum 2 lai a va pai kha in ah, ko nupa bel ka ciah khit uh, ka pai ma uh, ni nih ta a thu lamdang piang se hi. Jerusalem ah, Israel va pai. Va pai in ah ni 10 val khawng va om in tua khit tak ciang ka ciah khit uh, ni nih Kawlgam ka tun lian uh a, Gaza in ah Israel na na do e maw. Ni nih. Lawmte pawlkhat pen lunghimawh, Pasian sum no, Israel na om lai uh hiam? Na tawngte uh hiam maw? Tua takah na bang khat kha uh hiam? Oh, Pasian ei pen na tawh Kawlgam tung bilbil nge ci. Tu tung hi ta kong lut ding ciangah travel ban ah i Kawlgam pa le ciang ni nih sapang lut kha bilbil leuleu ve maw. June ni 6 ni ang lut in ah, ni 8 ni a zan 12 ni a kikhak lian e. Ko pen ka paipaina mun ah ama ni nih le a khit ni nihte na lamdang piang in tua kong hawh khit uh ciang zing a thai a bang hiam khat pawlpi sung ah piang thei lai ding. Ina cinopna maw. Bang hang hiam Pasian in ah hih Jerusalem i cih pen a Jesu a om ma in ah Pasian in bang ci, hih mun ah note in thu nong nget uh ciang kong dawng ding. Pasian a mun ngiat na thupisak. Hih mun ah hih Jerusalem i cih pen a pualam siangtho mun, siangtho pen mun om hi. Tua siangtho pen mun ah kum khat khat vei siampite bek a lutna hi a, mawhsutna khempeuh uh a pualam ah tuuno kithat in ah, ahi in ah ganno khat kithat hi. Tua tung pan a siangtho, siangtho pan a siangtho pen mun ah tua siampite kum khat khat vei paina tungtawnin mawhmaina a ngahna mun hi a, Pasian tawh kimuhna mun hi. Thupi in ngaihsut mahmah i hih manin ah thu i nget ciang zong bang ci, next en ni ei maw. Thu i nget ciang zong bang ci, Daniel a inntung dei-a om kongvang neu thumte Jerusalem lam a nga kongvang neu ci tektek hi. Tua lam a nga kongvang neute hongin thu a ngen hi ci ei maw. Bang hiam cih leh hih munah tua hi ciangah amau a mun thupisak ahih ciangah hih munah pai inah biakinnpi hih lam om leh a vak kawm hi leh tua lamah zahtakna pia thu ngen. Zangkong bangah mawtaw taxi khawng ahi zong mun khat i pai tak ciang Suli phei a, ahih kei leh Shwedagon phei a maw taw, Shwedagon pagoda leh Suli pagoda khawng i mun tak ciang thu um lo Buddhist vive hi mawk ei ciang maw. Om nopna munah traffic light khawng i tun cianga a khutbomte koih in a veilam om leh a veilam a kun ngaungau kei. A hun ngah sunsun a kun ngaungau kei. Ei pawl bel biakinn mu leh bang pawlpi dei a cin kawk phei pian nong ai maw. Thungen ning ci thanah Topan thupha pia in ci ning ci thanah pawlpi tam mah sia ci phei phei lai, phun phei phei lai. I pawlpi bang hi biakinn gei ca Hosana ci bo. Kua Hosana te ding a le. Jesu a muakte hi. Halleluiah. Tua hi cianga amau pen biakinn pagoda city a muh nak leh kun ngiat uh, zahtak pia ngiat uh. Jerusalem zong tua dan hi. A omna munah khualzin le zong, oh, Jerusalem hih lam om ding, hih lam ngiatah. Bangci a, upmawhna tawh maw, a si a nauh tau miauh te ena, tua thu a ngen ngiat. Tua pen Pasian inah, note thungetna tua mun pan kong za ding ci cianga, tua munah ka om ding, the presence maw, Pasian ompihna tua mun om ding ci cia, tua a na thupisakte hi. Hai leh, a banah pai lehang, next ah pai lehang, Daniel a lian 6 a neu 10-na sungah Pasian kammal simkhawm ni. Daniel in tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi ci a theih ciangin, a innah a cia hi. Bang thupiakna lai a leh, tua Pasian a biabiate, kumpipa milim a bia lo a Pasian a biabiate bangci, humpi thong sungah koih ding cih a Daniel a suknopna uh hi zen hi maw. Lungsim ngaihsutnate pen nasia thei mahmah maw taw. Tua thu a zak ciangin a innah cia hi. Simkhawm ni leh, a inn tungnung dei sunga Jerusalem lam a nga kongvang neu thum a om hi. Tua laitakin kongvang neu honsa in a hih ngei bangin khukdinin ni khatin thum veita Pasian kiangah thu a ngen hi. Tua bang lai a piak ciang bung le benga thu ngen ci lo hi. A hih ngeina bang cih pen, i phat ngeina bang Pasian i phat ding thupi hi. I biakpiak ngeina bang Pasian i biakpiak ding thupi hi. I piakkhiat ngeina bang Pasian i piak ding thupi hi. Halleluiah. Hei, i gualzop cianga mangngilhin, i sum a lem loh cianga kamtuam bang nawh pau zezen, biakinn bang nawh pai zen cihte hi lo. Daniel pen a pongmana Pasian bia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang upna mi pawlpi sungah khang semsem ta hen. Hih bang upna nei mi Topan thupha hong kibehlap semsem sak ta hen. Tua pen a ngeina bangin na ci hi ei maw. Tua a ngeina bang. Hai, na gei-ate kiang na gen uh. A ngeina bangin Topa phat den ding hi hang na kici uh. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. A ngeina bang maw, ngeina bang sak ding maw. Special tuan cihna ding. Manzaihte zong maw taw, a nungak hoihte bek zaih cih bang hi lo a maw. Pasian a biate a zaih thei ding Topan thupha pia ding maw. Halleluiah. Vekpi a pa kimsak ding hi mawk ahi maw. Tua zah thupi maw. In a ngeina bang i batsak ding maw taw. Tua hina hih munah en lehang, tua hanginah Pasian in thupha pia inah a hotkhiatna tampi tak mu thei. I gennopna, Jerusalem mun a thupisakna i gennopna hi. Johan a lian 4 a neu 20-na sim khin ang maw. Ai, next ah 21-na en ni. I vekpi in simkhawm ni. Jesu in, numei aw, ci, ka thu hong um in. Hih mual tungah ahi zongin, Jerusalem khua sungah ahi zongin, Pa Pasian na biak loh nading uh hun hong tung ding hi, ci mawk ta hi ve. Jerusalem ka tun uh a, hih Samaria mite biakpiakna Gerizim mual pai nuam ing ka cih leh, tourist ten, si nuam na hiam hong ci. Tua ka pai nopna le si nopna bang kisai ka ci. Amau thau tawh, maw taw, letnet tawh a pi uh a, a mun teng a bang ci a, a koih kei na hi mawk e. Tua leh Palestine le Jews te na kilem hiau lo ahih cianga, kilem nadinga Jesu suahna bang ai ta, Bethlehem, tua khua pen kong pia ding hi na ci uh inah, aw ci, na thukim ei ciah Palestine te kiang pia. Tun Jews mite tua Bethlehem ah pai ding hileh, a gamgi a pai ni dingah poster kisuang lian, Jews mite hih mun panin pai thei nawn lo ding hi. Kilem nadinga a gam kipia napi in kilem tuan lo. Tu news ah bangzah, hih i mivomte maw taw, i Muslimte biakpiakna omte khempeuh, muksau, mukmul haute kigawm in bangci ding, Israel do ding ci-in thukim ta uh ci lailai. Gam neu khat pen do cih ta do napi in zo thei mahmah lo hi mawk hi maw. Pasian ompih zia a lamdanna Topa minthanna ngah ta hi. Ko thaw hong makaih pen Jews mite hi na. A Jews mite hi cianga, kei hih teng pan hong pai thei ni lo ci maw. Na kileh nangin tua dan tua dan hi ci-in hong vaikhak kei. A bus sungah a teitang pian khat a zon cianga kei hong mu inah, hong lim vaikhak zen e maw. Tua teng tua teng na hi la. A teitang pian khat ci a um a le. Kei bel lususu lususu napi in tua hun tak cia tei bilbel e. A tua pen amau kiang i va pai ciah ko ka pai ma uh a, Jews sai ahih nak leh maw, sum zong dek kei un maw. Pasian mite hi. Abraham kiang nang thupha kong pia teh, kong pia ding ci ahih teh, dekdek se dah un, hong val nget phial le zong, na piak le zong thupha hi ding hi ci a. Kawlgam pana na dek pen ei, a expert sa hi maw kei ciang maw. Kawlgam pana i pian nak le na dek pen han mahmah. Zi nangawn i lak ding ciang kidek nuam hi la. Ngeina pawlkhat ka cihna maw. Sia Sian Pun tua dante thei khol lo, hampha mahmah bilbel e. Pawlkhat ten bangci ngeina, tun ngeina khat ka lungsim a ngom in maw. Pasal numei ngeina maw taw. Pasal ten ahih leh bangci mo va pi ding maw taw. Mo va la ding i hih mawk le pen ei ngeina ultungsak lo ding e. Ei pen a deihte hi ve hang. Ahi a le. A deihte hi ve hang. Ei a la nuam hi ve hang. Man hong la lailai cin phunphun lo ding e maw. Maw taw. Itna tawh man kipia khin hi na. A tamzaw a bangci i mopi ni-a, i sunglam tenah a nong vak hi ven maw. A yang sanggam Sihzangte i ngaih le bel a vekpi phil bing, phil bang kicia, phim, phil tawng nangawn zong ei pia, ei koih dih tai. Ko ngeina tua dan om kei na cih le ngah lo dih le. Amau ngeina bang ci a vekpi a na sik kul e. Maw taw. Ngeina suan zong pawlkhat om dih e ve maw taw. In ci dan hi na. It mahmah ci napi in piakhia nuam lo tua zong kisit kul veve maw taw. Kisit kul veve. Ei mo la ding hi leng. Bangbang hi leh, amau a 60 bang zuihsan, ei a 40 bang hi leh, lem lo ding hiam? Ai, ei kiang mo kipi dih leh, ei zong khauh nuam gege dih leh. I tanu kipia ding hi mawk ei ciang maw. Hi mawk hiang leh. Ei lai-ah a motna ngah nuam in, i piak ding tak ciah tampi bi ngen nuam ci leh lem lo zel ding a maw taw. I mai bangah evangelist cih min bang pua lai deh. Reverend Doctor tat lai sawnsawn. Pawlpi Hosanna, hi lai, Pasian a phatphat pawlpi lai. Cihnopna ah, hih munah, Jews mite kiang, sum dek kei un ci, thupha bawl un ci. Ina, ken la ka pawlpi bup a dinga tua, sathau khawng, mate, a tuamtuam khawng, puang nuam ka hih cianga, a bungza banga ka lei kul e, a inn khat a khat ta bang ka lei ciang, dek loh pian phamawh lo. Topa hong maisak o cia kidek. A tua lam kipua nuam ka hih ciang, ka conference kahna uh ah, nupa kop i tun khop leh tua zah. Pasal sawng i CY dan maw, khamlam i CY dan. Pasal sawng khat om in lumphei ngeingai. Numei zong sawng khat om in lumphei ngai. Tua dan i tun leh pawlkhat ci. Ka nupa uh a kikum. Conference pen ni 10 hi in. Khan khat a lum ding ci leng la, i hotel man la tam man peuhmah a, pasal le numei a va kikhen leng bel, sum hon khat hong cian dingin i pawlpi mite maw, le song pia zo dihte. Bangci lawm na kizo hia ci le, nang cih bangmah ci. Ka innkuanpih nu bel hong nial ngei peuhmah lo maw, nang cih bangmah ci. Tua leh, tu sung kigal ngaih mai ni. Kigal it mai ni mate kici na. Ka pawlpi mite le song pia nuam ka hih ciang uh a maw. Amah numei sawng a tungsak, kei pasal sawng a tung. Pasal sawng a tun le mi vom gam pana, vom lua kisa. A ha pak sesa te pawh. Tuate tawh tung khawm lum khawm. Zingsang la tho baih ta buangin thu ngen le, a ra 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 cia tuamtuam a ngen lai, om khinkhian mel lo. A cia kisil leu, gimnam neih cih taka zak kha cih la hi kei bang hi a gimnam ke khat om. Tua pen zi muai kinuh sawnsawn uh. I mut bang cia i lung mang am ke. Kha Siangtho lawn nai peuhmah lo. Zi muai kham lua. In cih dan in tua teng ni 10 ka giahgiah uh leng lem mahmah sam in. In lawmnu tawh i tho ta dia, breakfast ne ta dia, cia kigah le kingaih lai bang phawk zen. Tua cianga sum hon khat hong thuat maw, tua ciang pa ni 10 bang hi maw kei cia maw. Sum hon khat 400 500 tang bang thuat cia, tua teng tawh le song pua hin dek kha mah kai ve tua bel maw, a yang. A yang ka taxi hawlpa, nu khan ing vai, information teng piak hi na. Ya, Sia Sum ya, taxi hawlpa gen khol lo ci. Tua le Jerusalem pan airport ah pai ding bangzah ci. Shekel 300 ci maw. I Jews mite zat shekel pen USA dollar sang tawmcik tawm man zaw bekin maw, a kikim phialphial hi ci ni maw. Tam kikhai kei. 300 ci, aw hi maw ci a. Hoih taka kivaikhak kei. Tua le ko ka conference pan ka paina tuamtuam Bethlehem khawng, Jericho khawng, a tuamtuam en kawikawi in Dead Sea a cih, Si Tuipi cih khawng pai om lo ve. Jordan gun cih khawng zong bel om sam in Jordan gun zong nam nih nuam e maw. Ina Jordan gun a kituiphum diam ci ina, A bangbang hileh i kiphum saite phamawh nawn kei ci hi na. In kiphum nawn lo in pawlkhat a kitui phum kik kei hin maw. In tua bel kha thu a ci lel ni maw. Tua ciang Kana mopawi ba kiteng kik bang om kei maw ci dan hi na. In ci dan hin bang mah leh Dead Sea pai nuam ang ci. A Dead Sea cih mawk pen va kidiah suk leng lam ci mawk ei ciam maw. I nuntakna tuak ngei peuhmah lo hi veng. Ei lei la tui siam lo lai. Tui a kipap suk leng a sungah kitung pahpah hi na. Tui hon khat a kidawn pahpah zel hi na. I nak sung nangawn tawh, i nak tawh i kam tawh a kidut kei hi na. A kidawn kei hi na. Hong lam ci mawk ei ciam tua pen lunglut peuhmah e. Ka va pai suk kiaukiau leh kai ci kei lah. Bang khat mawh lo ci leng maw. Gol mawh lo ci leng kai ci suk leh lam kaukau tang hian leh. Lamdang sa lua, nuam sa lua. A nuai pan hong dom kei khat om kei la kilawm hi maw. Um thei mahmah lo. Kiphei thun zel, kitung khun zel. Hong lam thapai e, kilut thei mahmah lo. Hong la nasia mah sia ci ka phone lai na. Lum khiukheu zen in selfie kizaih, video kizaih. Hey, Dead Sea ah ka lup laitak hi ci a nuam sa lua kisa. Ka pai khau, ka pau khaukhau deuh leh ka body maw, ka pumpi na kibalance lo kha in tawmcik na ki hi lam lek khai ciang a. Ka cell phone pen peksa diah kha. Tawmkhat bek hi vaw, diah kha. Nuai dah peuhmah si nge cin. Lungsim ah bangmah om nawn mahmah lo, bang hiam cih ka paina khempeuh video ka zaih, man ka zaih hi na maw. A cell phone a siat sangah a sungah ka zaihsa teng va pai kik leng sum tam man lo dih ciang maw. A tua teng zong a bei ding. Kei lai ah Mentami ah ka innkuanpih nu tawh, Sia Kham No zi, Sia Mah Cing tawh, Sia Mah Lian Cing tawh hi lai hi ciang a. Hia man hong zaih pak o, hia man hong zaih pak o, ci thapai in man zaih a thapai kei a. Amau man teng khempeuh om lailai hi ciang. Hih man teng sian suah leng ka siamah teng thum in a, an hong pia nawn mawk ding hiam? An hong muansak nawn mawk ding hiam a ci lu patauh kei a om hi na. Tua leh patau kei in kei zong sing khe kei in a. Bang ci a ka battery maw charger tawh ka bang khat leh ngah nawn lo ve. Ka lungsim bangmah om nawn meh lo. A yang kisil ding teng kisil in a, bang khat ding teng ka ciah ding ciang uh a, ka mawtaw hawlpa in a, na phone bang ci hiam ci, diah kha ing, pai nawn mahmah lo, ka heh suak lo ka ci leh, ka phone charger tawh hih ve ci in aman hong piak hi nong ahi ve. Aw hi maw, lungdam ei ci in ama charger maw, a phone, a mawtaw sungah om charger tawh ka thun phei leh tang ding lulu bang napi in tang mahmah lo ve. Ngah kei e ci, nih vei thum vei sin ngah lo. Inn ciah, inn ka tun ciang a, lawmnu sammutna teng zong, na sammutna kawm hiam ci, a bang hih dihdih ding nuam na hiam ci, ka phone mut nuam hi. Ka phone teng phel khian ka mut leh tui hon khat hong pai khia hi maw. Tui neh hon khat hong pai khian. Phamawh kei ci, thupha bang pia zazen in a, zingsang teh Topa hong paisak o ci in, tua charge a nusia. Zingsang ka thawh ding lawp lua, ka thawh a ket leh pai tuan lo. Phone sai pai, phone thak khat lei lo phamawh maw. Hi in tua leh a zing ciah ciah ding hi na. Tua ka taxi hawlpa in kimu phet, a sum zong pia nai lo. Kimu phet, hong kawk ciah ciah. Nang hang a ka phone sia hi maw, hong ci dihdih. A Jews te pen bang hi a, hehsak lo ding hi maw kei, ei pen maw. Pasian mite hi maw kei ciah hehsak lo ding. Nang hang a ka phone sia hong ci dih lai zang in a. Leiba sik dan a hong gen kei maw. A bang thu bang lai in maw ka cih leh, zani a na phone na charge pen nang a lem lo ci leng maw, inn ka tun ciah kei a zong bei ciang a, kei a ka thun leh kei a nangawn si ci. A ci zezen. Kan sungah bel um mawh mah kai ve. Phone sai a ka pai leh, zani ka phone Dead Sea ah tawmcik bek hi ci diah kha ing ka cih leh, oh brother oh, Dead Sea pen sa ngan maw, a ngan a al pen tam lo mahmah hi ca. Tawmcik nai ci koih ca zong. Ganhing nangawn a nungta lo hi. Hih set vante pen a si lel ding hi, lunghimawh ken, hoih nawn ken teh. Thang piak dan, lunghimawh nawn ken, hoih nawn ken teh. Mai a alna tam lo mahmah hi ca. Na khempeuh a si hi, bangmah a nungta zo lo hi. Tua hang mah zong Dead Sea a kici hi ci. Oh, Dead Sea cih pen na khempeuh a si maw. Phone nangawn a si hi. Tel cih tak a tel leh. Ku rai co mah tih meh hi maw kei ciang maw, ei zong i bang khat ahi ciang a. Tua hi ciang a, a tua nangawn ken ka charge nangawn, a mawtaw hawlpa in a ama a thun, ama sia ci maw. Ka contact khempeuh mang in, ni nih ai ka sep ding, ka customer khempeuh hong sapna za thei lo hi. Ni nih ai ka nasepna Hong ngen ding hi leh zong hong ngen thei ding, a hiang bang bel ka phone man bek hong ngen ning ci. Bangzah man a ci, 300 ci. A phone ha? A phone bawl man 300. Kei zong Kawlgam pan pai hi mawk, na dek khaw kisiam lua ih cianga, nong gen ka lungdam ci phot sa. Dik mahmah pau sa. Thank you, thank you for the information i phot zen ai. Ken maw nang phal loh piak ken len lo. Nangmah in charge in na cia itna tawh nong piak cia kei a charge ong pia kei lecin ken thun lo ding. Tua cian nang nong phal mana ken ka battery bang khat hi veng, a tun hi veng. Tua bel itna tawh kong cin ahi hanga nang hanga ka phone sia hi cin. Thudang bangmah kigen thei lo, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei. Nu khan kai ciat pia le, pia le lo, pia le lo, pia le lo. Kisia kei lamau a khan maten mate lemlohna khat om le. Phone khong sia den mi khong pai ngeingai na mate bang hiam khat piang thei ci lai maw ke. En an tua thu la thei peuhmah lo. Nial cih taka nial. Ko la airport pai dih ta. Phamawh ke, mawtaw sungah pai kawmkawm in a gengen le ngah ning cina. Ai ve, ai ve, ai ve, ngaihsunsun leng ai ve ci, hong khak loh ding lalau hi ciang. Ka hun uh la cing dih ta hi ciang maw. Pai phei na, oh, nang bangci na innkuan khawng bangci hiam. Na nun na khawng na sepna khawng na. Nang tawh i kituah khak lamdang mate lungdam a hi mah e cin. Tua i phone man bel hong pia nawn lo ding kai maw ka ci le. Tua bek kingah lo e, thu tuam ci le. Thu tuam. A vei lam hei ta leng, tak lam hei ta leng ngah mahmah lo. A tawpna ciang airport tung ta. Piak loh thei lo hi ciang a kipia hi mai e maw. Aw, Israel-te hehsak ken a cih pen hehsak mahmah mawk kha kai te Topa hong maisak in a kici hi. Tua tungtawna Topa bang hanga leitung mi tankhia ding maw? Biakpiakna kha tawh biakpiak thei dinga mi banga hong pianna. Jews-te bang hanga piang sese tam cih phawk kha e. Aw, Jews-te mi tawh kibang lo, gilo lua mahmah uh hi cianga, dik lo lua mahmah uh hi cianga Pasian in amau a teel hi inteh cih khat phawkna khat nei e. Tawm mahmah kisusu napi in kuaman zo lo hi mawk e maw. Ai a Pasian ompihna a tuam. Gitlohna, gitloh lohna tawh zong kisai va. Pasian in hong itna le hong it ngiat hi va. Halleluiah. Kha itna thu maw. Hai le tua pen Jews tawh kisai in tua pen cawngia ci ni na. Jerusalem khua sungah ahi zong Pa Pasian na biak loh ding hun hong tung ni. Hai hi munah Jesu Khazih in bang ci next. Ka zo zo hi a cih leh bang ci a leh a kisai kilkel lo biakpiakna ta, biakpiakna puandalna a tung pan a nuai khen nih kisuah hi. Pong ai thupiang Calvary singkuam tungah a yanga na lamdang piang biakinnpi sungah. Tua in bang hong lak a leh Jesu Khazih tuuno sisan hangin siangtho pen mun nangawnah siampi za Jesu hanga i ngahna lahna hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Jerusalem mun bekah zong hi phial lo. I biakinn ah zong Pasian a bia theite hi hang. Mawtaw i hawl kawmah Pasian a bia theite hi hang. Na i sep kawmah kam tuamtuam a phunphun a paupau theite hi hang. Halleluiah. Mun khempeuh Pasian biakpiak theihna hi munah Topa in hong lak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua pen nakpi takin thupi hi. Philippines sang kah lai inah Sia Do Kham tawh zin zel kai cia Sia Sian Pu cih mah banga. Sia Do Kham koi tawmvei sung kam tuam pau phot ni ei ci no. Hong paupih kei. Pau buakbuak kei, ei pen minit 5 hi le bei kei ta, amah pen paupau kei. Amah zong en phei, amah pau lai cin zong zom leuleu. Korea zat lan lai lo, a tui tit, a tui nit, a tui tong en zomzom kei, amah man thei mahmah lo. In ci dan hi na. Ha, ci na. Hih bang khawng a, hun khawng i ngah loh ciang mawtaw i hawl kawmah Pasian a kipat thei hi cin. Ai a ken U Do Kham hehpihna tawh na mit hong si kei om a cia. A mawtaw hawl hi maw kei cia maw. A tua bel bang si sam de cia. In ka kam tuam pau tawh la khawng hong in a sakpih e. A Mang la, a Zo la. Pia san Pasian min pat. Oh, mawtaw sung nangawn hih dan a kibawl thei mawk maw ci. Mata in ci dan hi na mun khempeuh Pasian biakpiakna hong lak thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hai le a ban en ni le. A ban i et tak ciang bang mu hiam cih leh Korintu 3:19, 17 i vekpi in simkhawm ni. Note in Pasian biakinnpi, biakna innpi na hi uh a, Pasian Kha Siangtho note sungah a ten lam thei lo na hi uh hiam? Mi khat in Pasian biakna innpi a sugawp leh Pasian in tuapa a sugawp ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian biakna innpi a siangtho hi. Note in tua biakna innpi na hi uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu Khazih in ka zo zo hi cih a pulak ni in ah bangci, media-te tawmkhat a cimkhak leh tang nei maw. Ka zo zo hi cih a pulak lian leh kei pen Jerusalem biakinnpi ci ni. Tua Jerusalem biakinnpi pen bang ci, thu um mite i a sungah tua biakinnpi hong kituah phei mawk ahi. Halleluiah. Tua leh nang zong um lo maw? Um mah, nang sungah zong kituah. Nang zong um lo maw? Um mah, nang sungah kituah. I vekpi sungah hong kituah ahih ciangin hih i lei pumpi kha, Pasian kha tenna maw? Pasian zong kha, en zong kha nei. Kha i neih mana tua biakinnpi i sungah hong kituah ahi ve. Pasian biakinnpi cihna a ngah hi ve. Halleluiah. Tua ciang tua biakinnpi munah pai nawn kul lo, i omna munah Pasian ompihna a kingah hi ta hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hai leh, next ah pai ni maw? Tua ahih manin Pasian in a kimu thei biakinnpi, Jerusalem biakinnpi AD 70 ah galte khut sungah pia hi lel. Samaria biakinnpi zong AD 125 pia. Lamkik bang kha muh theih om nawn lo. Pasian suksiat khuanna pia maw? Cih zong tua pen tangthu hi, hong lahna hi. Hai leh a banah en le hang next. Tua ahih manin i vekpi in simkhawm ni. Lungdamna tawh Topa na sem uh. Hih pen Late nambat 100 a neu 2na. Lungdamna tawh Topa na sem uh ci. Pasian ah min i phat leh, na i sep leh, koikoi man lungdamna tawh sem ding ci. Tua pen King James Version a serve ci, na sem ding ci. Ai, NIV ah tua na i sepna pen bang a leh worship na ci hi. Topa min tawh i inn phiatnate zong worship hong suak ta hi. Music i tumnate bek zong worship hong hi nawn lo maw? Mediate zong tua dan mah. Biakpiakna mi khat peuhpeuh ading na i sepsak. Oh, i siate lopa sau ta hi maw, ken va metsak ning ei, va metsak zong tua zong bangci. Oh, siate i huhna tungtawn a bangci, Pasian nasepna. Mi cimawh gentheite Lai Siangtho sung bangci. Oh, thong sungah ka om laitak nong veh uh hi. Gilkial laitak an nong vak uh hi. Ka dangtak laitak tui nong pia uh hi. Puan ka neih loh laitak puan nong silhsak hi. A Topa, ko bang hun ang hih nei na hiam? Keima min tawh hih a neuno khat tungah a sem in kei hong bawl hi. Halleluiah. Tua manin tua i sepna tungtawn a sem. Tua ciang ei Pentecostal lam pawl in Pasian thugen pen kiva mahmah e. Jesu hong pai baih ding, gen ding ci. Ahi hangah Menglai denomination ten pen amau pen sepna tawh tampi tak na lak e. En pen genna tawh tampi tak lak. Amau pen sepna tawh tampi tak. Sem lua kei sa ei bang, Roman Catholic Charity te hang bang, hih mun bang a tung seisai ve mah. Tua RC te ci pian nong, amau hang a e tung e maw. Amau beh le phung zong kisai lo napi in huh e maw te. Mi cimawh teng huh kei, Presbyterian te mi cimawh teng huh kei e. Tua ciangah, bang hiam, zinlinna khat om leh maw, tua ai kei leh tui cinna khat om leh, bang khat om leh va huh kei, sang hong va lamsak kei. Tua nate thupi kei, Jesu Khazih zing ciang pai ta ding. Sang zong kahkah kul nawn kei, tun hawh gen in a cih lam pawl a ei kiva bilbel e. Tua hi ciangah, tuate nih a kigawm khop thei ding thupi e ve. Amen. Hai leh a banah pai ni leh, a dangte hong sausak nawn kei ning ei. Hai leh lungsim thu gen ni maw. Kha thu tawh Pasian i sutna. Lungsim pen bang a leh suakta taka teel theihna pen Jesu i sutna maw, Pasian i sutna hi maw. Tua ciangah Piancil a lian 2, a neu 15, 17na sungah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho ah a kem dingin koih hi. Topa Pasian mipa thu pia a, na ut utin huan sung singkung khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin pha le sia theihna singkung pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam na cih leh tua na nek ni-in na si taktak ding hi. Na ut utin ci. Hai, i lungsim sung bang le mind, i ngaihsutna maw, will, sandah, i deihna maw, emotion, lunglut maw, lunglut lo maw. Hihte khawng peuh teel theihna, tua hi ciang gen ngei. Pasian lian mahmah, i Pasian lian hi. Lamdangin golin lian hi i Pasian. Lian mahmah, na khempeuh sem thei, sep theih loh nei lo i Pasian. Ahi hang, sep theih loh a neih loh hang, a sep loh ding khat om ahi ve. Maw, tua a sep loh ding pen, a sep zawh loh man hi lo, a sep theih loh man hi lo, a sep loh ding pen bang, Pasian i sutna, tua pen bang, suakta taka teel theihna, nang teelna pen Pasian in hong sai lo. Lei pian ma pek a kipan suahtakna hong pia, Khazih Jesu nihvei hong pai kik ma dong tua suahtakna hong pia ding ahi ve. Tun tua suahtakna pen hih gam khangto khangah kilehzatin, my body, my choice tawh hih kei. Tua hi ciah i sanggampa Charlie Kirk bang a sih lawh ve le maw tua. Tua dan hi kei, numei khat bek om, pasal khat bek om, nang teel ding hi. Tua banga maw tua transgender cih khawng om kei, bang kei cih khawng tawh. Hi na, tangtaka a gen hi maw kei maw. Suahtakna kithupisak, ki-uang gel luai cia tua lamah a kilehpai zong om kha thei ding maw tua pawlkhatah. Tua hi cianga Jesu Khazih mi bang hong pian ciang vantung mite na kua tungah la na sa? Kumpite tungah la sa lo hi. Tuucingte tungah la sa. A lungdam thei dingte tung mah la sa hi maw. A ong dingte man a ong puak a cihte tungah Pasian na semsem maw taw. Lungsim a thei dingte tungah na sem. Van a sang bel na bang ci, Pasian minthang ta laping sa hi. Leitung mi khempeuh tungah nopna om ta hen ci lo ai aw. Leitung bang ci, a deihte ci kiukiau hi ai aw. Tua hi ve i teel theihna. Hih munah na kikhopna nang teel hi. Phuh na bakna nang teel hi. Hih pawlpi ah kiphungvuh ding na cih nang teel hi. Halleluiah. Na teelna tungtawn Pasian na sem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin Pasian in ah veilamah taklamah i teel theih ding siatna hoihna tampi tak hong pia. Na teel. Na zi na pasal nang teel. Tu ta didi khawng kiteng khin khawng a lem nawn kei va cih ding peuhmah hi lo. I khantawn dia Pasian hong teel. Halleluiah. Hong it ding ngai mah i cihcih ding hi mawk ahi ve. A tok phial zong na tok man hoih sa ing i cih ding hi mawk ahi ve. Maw taw. Sam a nei nawn kei zong sam khangza koi om hiam i zonsak ding hi mawk ahi ve. Pawlkhatte hoih nuam lua kei sa om teng la kiatkiat ina tam cian lo pha lo lai lai sawnsawn. Tua zong fashion khat ci ni maw. Fashion khat ci ni, tua zong a tuampi khat ci ni maw. Tua zong amate lai ve. A po thei gige kim lai kiatkiat kei. Pawlkhatte lah a po thei nawn lo ding kim lai. Koihkoih kei po thei nawn mahmah lo maw taw. A hiang na khempeuh ei teel. A neu, a neu, a thu neu nung i teelna maw. I kikhop ding khong ei teel. Piakkhiatna ding khong ei teel. Tua ciang i teelna tu gupkhiatna nangawn zong ei teel hi ei. Pasian in a sep ding khempeuh ready hong koihsa. Na up leh bangci, na lungsim zah um ding, na kam tawh na pulak ding bangci, gupna na ngah ding hi ci. Ei teel mah hi, Topa minthanna ngah ta hen. Na kha dinmun zong nang teel ahi ve. Ka kha tha khauh mahmah kei, va nak pau lo kei, nang teel ahi ve. Lai Siangtho na sim nop loh, nang thu hi lo maw. Tua hi cianga i lungsim ei teel. Hei, next pai ni, next. Tua hi ciang hih i teelna ah bang hiam? Hih na mu ngei uh hia? Zangkong dalah ua lam ngah. Hoih vet lo e. Mi, bang hiam? A sia teng omna, a leitang hoih kei a ci tawh bang tawh. A hiang tuma kum tampi lai a, hih dalah ah leitang nei leng, biakinn ding hong nei leng, ni khat ni tak kitung thei ding va ci a, ko pawlpi pana leitang deih e. Leitang ka deih ua leh ka pawlpi upaten Zangkong khuasung mah deih hang ci. I sum e ci. Zangkong khuasung bel ka innkuan a inn lei ding thukim in a sum om lo ci dan mahmah. A Zangkong khuasung lamah om ding bel thukim mahmah in a sum in cik lo e. Khuapu lam pai ni ci la ut lo. I sum neih zah tawh hih ni ci la ut lo. Tua hi cianga amau la sum la neih loh tawh, khuasung la ut veve tawh, dalah ah leitang lei ni e. Topan thupha pia ding hi ci. Tua upna ka neih zawh kum 7 khat cianga Daw Aung San Suu Kyi in panet hong zaih e. Tua hi ciang dalah lei hong kilam ta hi tu. Topa minthanna ngah ta hen. Grace pawlpi a dinga ekah khat teng 4000 tawh lei e. Tun tua teng piapia na tun teng 850 khong cian lai in maw. Ina tua hi man thungetna tawh zong phawk un la. Hih pen a beisa piang thei kenteh kici tun hong piangsak ta hi maw taw. Topa thupha hi. Dr. Yonggi Cho zong a biakinn lei dinga khuanawl ci maw tua. Yoido Full Gospel pen. A hiang Pasian in thupha pia ding ci a hun cit tak ciang tun, bang cia gun gei a maw taw, a minthang mahmah gun gei tua biakinn hoih Pasian pia hi na. Hihte i zong ei teel mah hi maw. Topa thupha hi maw taw. Hai le next ah pai ni ei. Tua ciang na, hih dan hi ciang Pasian in ah i gam zong a hoih loh kawmkal ah maw, hih ciang paina zong Topa thupha hi cih zong Topa min tawh gen nuam ing ei. Halleluiah. Hi na next ah pai ni ei le. A sia a pha khentel theihna tua pen bang a le i pumpi. Pumpi Pasian i sutna maw. Hoih kei lua, hoih lua, namtui lua, uih lua, lim lua, nel lua, ham lua i cih khempeuh Pasian i sutna hi zen hi. Gen ni ngei maw. Lai Siangtho sim khawm ni maw. I vekpi in sim ni. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngiansiam zaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sung sing khatpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam ci hi. Numei in gulpi kiangah, huan sung singgahte ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in huan laizangah om singgah na ne kei ding uh hi. Zong na lawng kei ding uh hi. Hih takah na lawng kei ding uh hi ci ven maw. Eva in Satan in a gen lai-a pa lo hi ven maw. Pawlkhatte numeite pen bangci na khong a vala gen thei cia a gen om e. Ken tua ci muh lo lehleh hi ngei. Numeite pen smart mahmah e. Smart mahmah i cia Satan tungah, Satan tungah bang zang a le aman. dictionary, Bible dictionary ahi zong maw, commentary zanga na thei vet lo ding, zong lawng lo ding ci, a telna a gen luat cia zong na lawng kei ding ci, a behlap hi cia, a mu kei cia numeite pen a pil lua hi a ci zaw kai ve. Satan tungah a tel dinga leh gen theihte pawl numeite maw. Kei muhna tua hi maw, kamval gen hi lo, nak tel lua uh hi maw kai ve. Tua hi. Tua bang na hih leu cin na si ding uh hi hong ci hi. Ahi hangin gulpi numei kiangah na si taktak kei ding, vekpi in sim ni maw. Bang hang hiam na cih leh tua singgah na nek ciangun na mitte uh kihong dinga, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. Hai body, pumpi ah bang ci, pumpi ah bang teng, five sense, mit tawh muhna, sight. Ai dia, bil tawh zakna, hearing. Maw tawh, taste, kam tawh ciapna, a lim a al ciapnehna. Tua ciang bang ci, touch, i khut tawh i lawnna. Tua ciang bang ci, smell, i nak tawh i zakna. Hih teng five sense Pasian i sutna hi ve. Gulpi gen, Eva in a bil tawh za hia? Hearing. Maw? A nuai-ah a neu ngana ang sim, a geu kuna, tua ahih ciang singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina bang cia, a muh ciangin, a muh ciang banga, eye. Eye to see. Mit tawh muhna hi maw? Bil tawh za, mit tawh mu. Tua ciang bang ci, a singgah lo, lo ahih ciang bang ci, touch. Lawng kha, hi mawk ahi maw? Tua ciang bang ci, ne ci, taste. Ahi a leh, amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia ci. Tua a singgah a gei a, a nak ahih ciang, a nak tawh a za dia, za ding ahi ve. Pasian in hih nga teng tawh na hong telsak ahi ve. Korintu masa lian 10, 31na sung bang ci, note in ah nekna ahi zong, dawnna ahi zong, Pasian minthan nadingin na ne un ci bang. I nek i dawnnate Pasian minthan nading. Kua om hiam ci, kuamah om kei ci-in ah dawn simte hi lo ding. Halleluiah. Pasian i sutna, Pasian thei hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih ciangah hih five sense i cih, Pasian i sutna, hih kim teng om ziau hi. Hih cih sin ua le. Hih sisen, hih kim teng om. Kawl la sungah naupang la thupi i sak khol lo. Ten tadi tha te mi si ba ku ci. Na mit kidawmin bang en na hiam? Naupang la ci, a tua teng mai lo maw. I buaipih. Ke, next ah pai ni. Next ah. Thukante na gen tak ciah pai lai uh, next ah. Tua ma deuh ah maw. Tua ma deuh ah. Wa a khatna lamah, wa a lim tawm khat na kibang khat kha in maw. Hih touch ahi zong, hearing ahi zong, smell ahi zong, taste ahi zong, sight ah maw. Hih i mit tawh i muhna, mawhna ang lut theihna pen 86% ci zen hi. Mit tawh. Tua hi ciah phone i cih khong ki-en en nuam e. Kikhoihkhoih nuam e. Ni khatin phone screen time nai bangzah na hi hiam? Tua na screen time le na thungetna nisimin ah kilaisak len lai ciah. Na thungetna minute bangzah, na screen time minute bangzah. Na screen time pen leitung thupiang teng, hih innkuante a bang ci vial dia. Lungnop nang pia lo. Lungnop lo lo mahmah hi. Gensiat teng thuah le. Lung hi mah. Lawm, tua Facebook na mu hia? Tua teng at zen vua. Bangci na mu a ci kikum lai ne. Buai lo ding teng tawh kibuai. Biakinn ah tun no pawlpi in zang kei uh cin maw. Pheksa. Hun zang ding. Hih siapan hun zang ding. Kikhop thadah sa mi ci pong. Ngeina om mahmah lo tua. Kuakuan a zang zong na kha a dangtakna le na ngah ding, na an khamkhop zah ding ngah ding hi teh. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i mit. Hai pen a ta ka nung ang zui vo. Ka mit aw, Topa deihnate bek en in. Ka bil aw, Pasian aw zaksiam inla, Pasian kammal thugente ngai den inla, thu hoih lote na zak leh dawng se dah in. Ka nak aw, khaini gim, kunpawng gim, tuibuk gim, a gim hoih lo khempeuh paikhia inla, Kha Siangtho gimnam bek zaksiam in. Ka kam aw, cidam nading phattuamna a pia, Ante bek ne inla, Pasian deihna tawh kituakin ne in dawn in. Ka khut aw, Topa phatna khut hi ta in. Mite thupha pia khut hi ta in. Pasian tungah a lamto khut hi den ta hen. Amen. Khut bengin Topa min phat ding hi a. Halleluiah. I pumpi tua teng ahi ve. Tua teng mah hi ve i buaipih. Tun kikhop man leng, tuni Sia David Sum thugenna bang ci na sa hi ci. Hoih mahmah sam ven, sau deuh mate. A kuang dot peuhmah hi lo. A hoih teng i lak ding hi lai lai ve maw. Amen. Thai ngah teng. Kuai ta pa. Sia Suante innkuan lasak bang na ci uh a. Kihual sim zen amau a koi ci nuntak hiam en leng ahi ve. Ci phei bangmah. A tua nang lunghimawh kul peuhmah lo. Amau nui ci nui le lai ca Pasian thupha le lai ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pumpi in Pasian sun hi, bangteng in sun? Five sense, mit a muhna, bil a zakna maw, nak a a gimnam theihna, kam tawh a lim a al theihna le khut tawh i lawnnate Pasian i sutna hi zen ahi ve. Halleluiah. Na an al lua na cih theih zong Pasian thupha. Pasian a sun lua kisa a thei lua hi zen ahi ve. Na zasan thak lua i cih zong Pasian thupha hi maw, ka hi maw. Pawlkhat bang zasan thak ne leng duh kei, a zing cia thai cia a gil na kei. A thak ne nawn kei ve ci. Duh hi veng ci. Na gil na di ven. A gil na ciang kisik zel, a nek ding ciang a la phawk lo zel. Nang teel thei hi maw, ka ve tua pen maw. Ci khawng i pasal khawng zong tua dan mah a, aw, nasem a hong ciah tak ciang, aw, u nang ciah ta maw. Pongman a hong ciah dan a ngaihsun lo ni. U nang ciah ta maw, an nang a ding ka na huan hi ven. Bangci na sa ang ci le, nu e. Nidang tawh kibang nawn lo, hong lem pah ding hi maw ka hi ve. Halleluiah. Na gim lua hiam, na tua ci lua hiam, ci-a i kiho dih ding thupi. I zingsang khuavak tak ciang, zingsang khuavak Topa in ngumpi, mate, Topa thupha hi ci ding na. I thawh ding. A bang ci lela na ia, kici lo ding e maw. Hoih tak ciang, i hoih tak ciang kici ding maw ka hi ve. Halleluiah. Tua pen Pasian zia hi maw ka hi ve. Halleluiah. Pasal pawlkhat bang, lawm, ka Myanmar nong zonsak dih ve ci. Myanmar nangawn mu lo den kei maw ci lo ding maw. Aw, u na Myanmar maw. Zonsak ding hi le lai ve. Halleluiah. Sia Sian Pu, halleluiah. Myanmar khong kimansak kidei kikei in maw. I khedap, i khedap, i mawza khong maw tawh koi a om hiam cih thei kidei. I puan khong koi a om hiam cih kidei lo ven maw. In ci dan hin Topa thupha hi. Tua hi ciangin ah Topa a sunte i hih manin ah, kha tawh Topa a sunte i hih manin ah i kha cidamsak ni. Lungsim tawh a sunte i hih manin ah hih suakta takah i teel theihna zangkhial kei ni. Topa mah teel ni, i pawlpi mah teel ni, i pawlpi mission sep theih ding tampi tawh mi, i pawlpi ah phuh bang phot ding a, hih munah gilvah lopi a dang pai lo ding. Halleluiah. Tua pen nakpi takin thupi hi. Pastor ka hih manah kong gen ngam hi. Halleluiah. I pumpi zong sia le pha khentel theihna kipan mit a, bil a, nak ah, kam ah, khut ah i hihnate khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Hai leh tuni a lamdang khe mahmah khat tawh setkan 30 sung maw, na gei-ate kiang, lawm, tuni bang na ngah a, kici photphot dih ve. Setkan 30 sung. Tuni bangin hong sukha pen a, bang tha na ngah na kici dih vo. Halleluiah, tua pen reflection hi ei maw. Topa minthan na ngah ta. Bangin hong sukha pen hiam? A koi pen tha ngah na hiam maw taw? Praise the Lord. Topa minthan. Worship team teng paito vo le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun tua bang kong sawl tak cianga, a sem takpi om in a, a nui hialhual a, a tu hialhual pawlkhat om ahi maw. Tuate zong i dinmun kithei pah ding maw. Mailam munah Topa ka hihna bangin Topa min tawh nangmah a sun ding, nangmah a sun ding, u ding cin Topa min tawh kiap ding hi. Halleluiah. I hihna munah Topa minthan nading hi ta hen. Pasian sutna i cih pen Pasian minthan nading hi. Topa, ka pumpi in nangmah hong sun nuam ing ei, ka kha in nangmah hong sun nuam ing ei, ka lungsim khentatna nangmah hong sun nuam ing ei, a cih teng a mai-ah hong pai in kiapna nei ding hi hang. Hai leh worship chorus khat sa khawm ni aw. Halleluiah. Praise the Lord. Khat ko ci le ni. I Pa sian lian hi, yes, i Pasian lian hi. Phat khong hi, i Pasian lian mahmah hi manin ah i ziate hong thei Topa hi. Na hoihna, na hoih lohnate zong hong thei Topa hi. Na thanemna, na thangauhnate Topan thei hi. Na siamna, na siam lohnate Topan thei hi. Topa sutna munah tuni-in ah Topa hih theihnate pulakin kei zong a hih thei hing cin ki-ap ding hi hang. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni. I Pasian lian hi. Lamdang in kawl in lian hi. I Topa min lak pan lian pen phat khawm ziazia ni hi. Halleluiah. Min lak pan lian pen phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ni, ken sasa ni. I Pasian lian hi. Min lak pan lian pen. Khut siangthote lamto Topa phat khawm ni. Halleluiah. Min lak pan lian pen. Oh, phat dingin na kilawm hi Topa. Na kilawm hi. Ken sasa ni, ken sasa ni. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni. I Pasian lian hi. Lamdang in kawl in lian hi. I Topa. Sanggam u le naute, a diakdiakin ah kei bangmah man keng, ken bangmah hih thei keng, kei man nei kisa keng, leitungah ka om mival khat bang lel hing cih ngaihsutna na neih kha leh, tuni na tua ngaihsutna tuni Jesu min tawh lakhia ding hi a. Leitungah a val kuamah om lo hi. Na mun a man lo bek hi kha ding hi. Tua ahih manin ah ka mun man hong lak in Topa, ka gift, ka kivakna hong theisak in. Ka nopsak nadingte uh pa na hong theisak in. Tua munah mite eng sehseh lo in ah nangmah ading hong nungtasak in ci-in ki-ap ding hi hang. Mival kuamah om lo hi. A kibang thei lo kuamah om lo hi. Topa ading a man nei vive hi hang. Halleluiah. Na innkuan ading a man nei hi teh, pawlpi ading a man nei hi teh, i minam ading a man nei hi teh, Khazih ading a man nei hi teh. Vekpi in ki-ap in Topa kiangah, aw, ka man neihna, na man neihna pulak in. Jesu sisan tawh hong sawm siangsak sa hi. Jesu sisan tawh hong tatsa hi. Pasian lim le mel sunte hi teh. Tua ahih manin a ki-ap o, na sung panin pulak khia o. Topa min tawh man nei pa hi ngei. Aw, thupha ngah pa hi ngei, thupha ngah nu hi ngei. Pasian lim le mel ka sungah om ei. Pasian sunna ka sungah om ei. Pasian zia ka sungah om ei. Pasian tawh kibatna ka sungah om ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Topa min tawh nang a manpha nei mah teh, a man nei mahmah hi teh. Aw, man nei Topa, nangmah kong neih manin lungdam ung ei. Oh, na man neihna, na man neihna, na man neihna, nangman theikhia in. Jesu min tawh, Jesu min tawh pulak o. Mi thupi hi ci ei. Oh, kimanna nei hi ci ei. Khazih Jesu tatsa hi ci ei. Tuni in ah, oh, tuni in ah bangmah hih thei keng ci nawn ken. Bangmah sem thei keng ci nawn ken. Halleluiah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. A man nei pa ka hi, a man nei nu ka hi. Topa i thupha, Jesu sisan tawh, oh, a kisawpsiah Pasian mipa, Pasian minu hi ngei. Halleluiah, halleluiah. Yes, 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 yes. Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu min tawh tua man neihna thupha pulak ngiat ung ei. Halleluiah. Oh, ken sasa ni. Oh, di ara bara bara de de de. paikhiat ciangin ah ka teel theih ding tampi tak om ding a, ka muh theih ding tampi tak om ding a, ka zak ding thu tampi tak om ding a, ka ciap theih ding nek le dawn tampi tak om ding a, ka lawn theih ding na tampi tak om ding a, tuni a kipan Pasian lim le mel sun ka hih manin ah Topa deihte bek ka en ding hi. Topa deihte bek ka lawng ding hi. Topa minthan nading bekin ka ne ka dawn ding hi. Halleluiah. Tua laitakin ah Pasian deih lohna tawh khamtheih guihtheihte kipan kuamah theih loh kalin ah a ne sim a dawn sim na om leh Jesu min tawh lakhia ding hi hang. Pasian minthan nading ci hi. Halleluiah. Na nekna na dawnna khempeuh tuni a kipanin ah dawn nawn ken la, ne nawn ken la, a hoih lohnate tua tang dingin Pasian nasepna ding kihel ding hi teh. Halleluiah. Oh, Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu min tawh pulak ung ei. A hoih lohnate khempeuh, pumpi a ding phattuamna lohnate khempeuh pusuak, paikhia, paikhia, paikhia. Jesu min tawh pulak ung ei. Halleluiah, halleluiah. Hei, dei, dei, dei. Ye, ye, ye. Oh, oh, ka pumpi ka siansuah uh hi. Ka lungsimte uh ka siansuah uh hi. Ka ngaihsutnate uh ka siansuah uh hi. Halleluiah, halleluiah. I lungsim in ah a hoih, a hoih lohnate zong ngaihsun thei manin ah phattuamna a pia lo ngaihsutnate khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Halleluiah. Oh, tuni in ah ka kam sung panin ah thu hoih lo, mi gensiatnate, phattuamna pia lo kam nai nawngte khempeuh Jesu min tawh tuate ka hemkhia ta uh hi. Halleluiah. Mite hoihna bek, phattuam nading bek, upna kam, Pasian kammal, upna kam, Pasian kammal, lametna kammalte bek ka gen ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Thank you, Lord Jesus. Teel theih ding tampi tak ka mai uh a om a, Topan bang deih hiam, Topan bang hun deih hiam ci-in Topa deihna bangin ka teelta ding uh hi. Halleluiah. Ka kha aw, Topa phat dih vaw ci-in ah Late Lai Siangtho sung om mah bangin na khempeuh sang Topa phat ding ngaihsunin ka kha ngiat Pasian sungah kidiah ngiat a, mi nuamsa hi ci-in migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phual a tu lo mi, amah nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin a ngaihsunsun mi ahi hi. Tua bang nopsakna thupha Jesu min tawh pulak ung ei. Halleluiah. Tua bang nopsakna thupha Jesu min tawh pulak ung ei. Ka kha aw, Topa nangmah kong phat uh hi. Upna kam pulak nung ei. Lametna kam pulak nung ei. Upna kam mah Jesu min tawh lo nung ei. Upna mah tawh thu ngen nung ei. Tua upna mah tawh kalsuan nung ei. Halleluiah. Halleluiah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lungdam ei, nuam ei Topa. I siapa thungetna tawh hute mansak ding hi a. Na up ngam zahzah na ngah ding. If you believe, if you believe, you will see the glory of God. Na up leh na up ngam zahzah ngah ding hi teh. Halleluiah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Itna takpi tawh nong it a, tuni-in Topa nangmah sutna kote tel ding, kote muh theih ding, zak theih ding Topa nong puak manin, nong gen manin lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in kikhawm mimal khat ciat tungah Topa hih kammalte a mang thei lo dingin ah ka lungsim tawng uh hong om den ta hen. Lungdam lua ung, lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in Topa na kammal puak Sia Sumte innkuan ah thupha om ngiat henla, a ministry zong thupha om ngiat ta hen. Sia Manu sangkahna zong thupha om ta hen. Lungdam lua ung Topa, lungdam thu kong ko uh hi. I Pa Pasian hong itna ahi zongin, Tapa Jesu gupkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho hong ompihna, hong pawlpihna in ah hih pawlpi leng kikhawm mimal khat ciat tungah tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah.